Croeso I Stadiwm Casnewydd ar gyfer gêm holl bwysig yn Super Rygbi Cymru. Llanymddyfri yw'r ymwelwyr a maen nhw'n edrych am eu buddigoliaeth gyntaf am y tro cyntaf ers y rownd agoriadol. Ond yw Casnewydd heb golli gêm eto, felly dylse fe fod yn dipyn o ornest. Campwyr yr uwch gyngrair, unwaith eto eleni, Llanymddyfri, yn bencampwyr cefn wrth gefn. Llanymddyfri sydd wedi colli y darian her I Glyn Ebwy. Llanymddyfri yn neud I hon edrych yn hawdd. A'r dathliadau yn dechrau'r forfed. Mae Casnewydd wedi dangos pa mor dda maen nhw'n gallu bod. Wel, am gêm sydd I ddod. Gêm wych ni'n gobeithio a modau perffaith a tîm sylwebu o'r safon ucha. Penod Ken Owens a Steph Hughes, ond cyn bod ni'n troi'n sylw at ein gêm, mae wedi bod yn wythnos emosiynol, Steph. Noson chwerw melys I ni yma'r S4C, achos dy gêm ola di yn sylwebu gyda ni. Newyddion di dod I lawr wythnos yma bod ti'n mynd I Washington, felly beth yw'r stori, Old Glory? Bach o bittersweet. Fi wedi mwynhau yn amlwg gwaith sylwebu gymaint dros y blynydde a hefyd gyda dreigiau, ond cyfle, chybod, felly dim ond unwaith yn y fywyd gaf I fe, cyfle I chwarae yn America I Old Glory a byw yn Washington DC, a mae'n cyfle I ni fel teulu hefyd, so mae'n rhywbeth yn edrych ymlaen yn fawr iawn am. A ti'n mynd fel chwaraewr a hyfforddwr? Fi'n mynd I cadw chwarae a chwarae fa mor hir y gallai, ond hefyd rhywbeth fi gyda diddordeb yn neud yn y dyfodol yw hyfforddi a mae cyfle gyda fi wneud yn bach I ddechrau gyda'r amddiffyn a'r olwyr. A ti wedi chwarae gyda fe Ken yn erbyn am blynydde maith, fydd y gêm yng Nghymru yn gweld eisiau fe? Na, bod nhw'n dwi'n chwarae lot gyda Steph lawr y Scarlett a'n erbyn gyda'r dreigiau, ond chwaraewr profiadol iawn. Arweinydd ar y ca oedd I ar y ca, oedd e'n cefnogol iawn I fi pan ni'n captain lawr y Scarlett, ond fi'n siŵr bod y cyfle yma I mynd I America, cael fwy o profiad a gallu dod nôl i'r gêm yng Nghymru a gwella'r gêm gobeithio. Yn anffodus, callid S4C ddim cweit yn ymestyn I ddod â ti nôl i'r gêm yma, yn gobeithio fyddi di'n gwylio mas yn yr unol daleithiau. Reit, at gêm hyn o felly Ken, Llanymddyfri, yr ymwelwyr, dim ond 2 gêm gollon nhw llynedd, maen nhw wedi colli tair yn barod. Beth sydd wedi mynd o'i le, achos mae rhediad digiro nhw adre wedi dod I ben, a'i garfan, falle darged I glybu eraill? Maen nhw'n targed, nhw wedi bod y tîm gorau yng Nghymru dros y 2 flwyddyn diwetha, a mae tîmau moyn mynd mas I curo nhw, so mae rhaid bod nhw arbennu gêm pob wythnos. Mae newidiadau wedi bod i'r garfan, y ffordd newydd wedi dod mewn, Tom Hancod I symud mlaen. So mae cwpl o newidiadau fyna, a chybod, mae dal yn gynnar yn y tymor, a fi'n siŵr deithyn iawn I nhw dros y wythnosau nesaf, unwaith mwyn cael fwy o momentum a fwy o cysondeb yn y garfan. Y peth arall sy'n bwysig I gofio, gyda fel mae'r Rygbi Super Cymru wedi strwythuro, dwi ddim cweit yn gormod o fecso I Llanymddyfri, achos hyd yn oed os maen nhw'n gorffen yn 8fed safle, maen nhw still yn gallu cystadlu ar diwedd y tymor, felly mae hwnna'n rhoi bach o amser yn adlu iddyn nhw a dechrau tymor caled. Gawn ni sgwrs gydag Euros Evans yn y man, ond at Gasnewydd, tair allan o 2, un o glybiau cyswllt y dreigiau, beth yw'r teimlad yn y garfan? Maen nhw'n hyderus iawn, maen nhw wedi cael dechreuad arbennig i'r tymor yn amlwg ennill 3 o'r 3 gyntaf, ond hefyd yn y pre-season maen nhw wedi chwarae 4 gêm, ennill reina'n gyffyrddus. A chi'n edrych ar y garfan a'r tîm heddi, mae lot o cydlyniant yn y garfan na o tymor diwetha, chwaraewyr sy'n gyfarwydd a chwarae gyda'i gilydd, a mae hwnna'n neud byd o waniaeth a'r perfformiad. Yr unig dîm sy'n ddigiro yn y gyngred, yma sut mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd. Caerdydd yn arwain y ffordd, 2 pwynt ar 15 gyda nhw. Casnewydd cofiwch yn ail, ond gyda gêm mewn llaw, 4 pwynt bonus o'i tair gêm gynta. Glyn Ebwy a Phen y Bont yn llenwi bylcher 4 ucha. Llanymddyfri felly yn 8fed ar ôl dim ond 1 fuddugoliaeth hyd yma, ond cofiwch bod pawb yn cael cyfle fel wedi o Steph I gyrraedd y rownd terfynol ar y ddiwedd y tymor.
Os chi dal ddim cwaith 100% sut mae pethau'n gweithio, ewch i lwyfannau cymdeithasol S4C. Mae fideo na sy'n esbonio popeth. Reit, mae'r gig gyntaf yn prysur a gosau, a doeddwn ni methu cadw Steff oddi ar y cae. Felly pwy sy'n gyda ti, Steff? Ie, fi gael cwmni Lloyd Lewis a Lee Rees. Lloyd, i ti gynta, 3 allan o 3 ddechrau tymor, chi bod nhw hyderus, a mae'r gêm hyn wrth gwrs y rownd derfynol tymor diwetha. Chi'n awyddus i gael buddugoliaeth hyn o? Ie, wrth gwrs, ti'n cymryd pob gêm pryd mae'n dod, ond wrth gwrs mae gêm erbyn Llandovery wastad yn special, mae hanes da ni dros y tymor y diwetha yn challenge o'n gilydd ar y lefel uchaf, felly mae wastad yn gêm dda pan ni'n chwarae. A brwydyr rhwng ti a Taylor Davies i sgori mwy o ceisiau hyn o, fe? Fi heb sgorio eto eleni, so fi angen un o lea. A ti, diolch. A Lee, chi, tymor mwy o llwyddiannus i chi tymor diwetha, siwyd chi'n ail wneud y llwyddiant na tymor hyn? Mae'n bod yn dechreuad galed, ond mae'n mynd i chefydd fel Pontypool, RGC a fel Ebervale. So mae'n just dechreuad really galed, ond it's still yn hyderus. Mae'r season uffar hir, so mae digon i dod. Ie, wrth gwrs ni, a mae'r amodau yn siwt o'r ffordd chi'n hoffi chwarae hyn o. Ie, mae'r amodau yn arbennig. Mae Casnewydd yn chwarae brand o'r rygbi dda, ni hoffi chwarae fyd, so gobeithio bydd yn gêm dda hyn o. Gret, diolch yn fawr, boys, a ewn ni draw at Phil Steele. Lovely, boys. Well, Ty, 3 from 3 so far. How pleasing is the start you've made? Yeah, really pleasing. Considering I don't think we've probably hit our high standards from last year yet, but there's moments in our games, particularly up front, that we're really pleased with, and hopefully we can come up with the same again today. A word for Josh Reed, century maker today. Yeah, it's an achievement to play 100 games for any club. In particular with us at Newport, you know, it's been very competitive back row, and Josh has been here for, I think it's nearly 7-8 seasons now. So, yeah, he's considered really, really good player, and he's come on really, really well the last 2 or 3 seasons. I think we've still got a lot to see from Josh yet. And a special day, special night too for the legendary Brian Jones, BJ, the president, 89 years of age. Yes, he's a big part of the club. In fact, he's here tonight to present Josh his 100th his game with the jersey. So, yeah, I'm sure we'll have a few words from BJ as well. And just on the Llandovery side, are you surprised that they haven't hit their straps yet? And what are you expecting tonight? Yeah, I think, as I said, I think both teams probably misfiring, if I'm completely honest. Particularly, I think Llandovery's set piece haven't featured as well as it did last year. But looking at their performances, their attack is still, you know, a threat to behold. So it's something that we're going to have to manage really well tonight. Thanks for your time. No problem. Thanks, Phil. Cheers, Ty. Lovely. All the best. Thank you. Wel, ni'n byw yma hyn, ond mae yna 4 gêm arall yn Super Rygbi Cymru dydd Sadwrn, a uchafbwyntio o'r gemau i gyd ac o ben campwriaeth ysgolion a cholegau Cymru nos Fawrth. Reit, wel, wrth edrych de ar dîm Casnewydd, un newid hwyr, Joe Peard yn dod mewn i'r ail reng. Fi'n cofio Daiang yn sôn blynydde nôl pan oedd e gyda Chaerdydd, bod ni ddim yn cynhyrchu chwaraewyr o'r maint yma yn aml yng Nghymru. Ath ei jersey Steff, ond mae fe wedi dod nôl am ail gyfle falle. Ie, mae'n chwaraewr, mae wedi bod yn ymarfer tybac gyda ni yn y dreigiau. Fel ni'n gweld ar y sgrin, mae'n chwaraewr enfawr i fod yn onest. Mae'n chwaraewr sy'n licio bod yn gorfforol iawn yn gemau, a ymwedig yn gemau chybod, agos yn erbyn tîmoedd cryf. Mae'n edrych i dod i'r stamp ar y gêm. Fi'n credu mae'n bwysig bod yn cadw disgybleth ochr iawn yn linell, achos gyda'r chwarae'n gorfforol, mae'r risg wrth gwrs bod chi'n mynd dros y linell. Ond edrych mlaen i weld i partneriaeth gyda Nick Thomas yn yr ail reng hyn o. Ie, mae'n edrych bach fel Carter, yn diwe? Mae'n tebygolrwydd, dwi'n meddwl. Ben Carter, ie, captain y dreigiau. At llinell gefn, Matt O'Brien yn dod mewn, dim ond un ymddangosiad iddo fe wythnos un, achos mae fe'n hyfforddwr ymosod y dreigiau. Ond fydd hynny ddim yn cael effaith gen ar ei ddylanwad e? Ffaith fe ddim wedi chwarae? Na, wedi bod bant yn y ffordd i. Mae'r profiad sydd â fe, un o'r chwaraewyr fwyaf profiadol ar y lefel yma, ond ei dealltwriaeth o'r gêm hefyd, a gallu reoli y tîm. Unwaith mae'n dod mewn i gêm, a gallu reoli, a fel wedi y dealltwriaeth na, fi siŵr byddai'n neud o straight mewn i'r Cris a reoli'r gêm a heno. Ie, 2 yw'r profiadol fyna, yr haneri. Matt O'Brien a David Buckler. Nawr, gallai fi ofyn i chi sut mae Llandovery yn mynd i giro Casnewydd, ond ni am fod yn ddiog, ac yn lle, ni mi ofyn i ddeallusrwydd artificial, AI, sut mae'n gwneud ni. Dyma fe ddath nôl. Reit, dyma ni, sut i giro Llanymddyfri? Sut i giro Casnewydd?
Maen nhw'n dîm dawnus iawn, bydd rhaid I chi fod yn ymwybodol trwy'r gêm. A mor sydyn â hynny, mae Llanymddyfri wedi ffrwydro ar lwyfan Super Rygbi Cymru. Matt O'Brien sy'n reoli pethau, bydd yn rhaid I chi roi pwysau arno fe. Matt O'Brien am gêm mae o wedi gael. Yn tynnu'r tanedd. You have to disrupt and put pressure on Lee Rees. A Lee Rees yn cwrso'r gic hynny. O, am gais i'r porthwyn. Mae gyda ni llawer o gyflymder ar yr asgell. Bydd rhaid I chi gael nhw lawr. Mae'r gŵr yma'n mynd yn dramatig, yn tirio. Un peth arall I Taylor Davies yn sgorio lot o geisiau. A mae Taylor Davies yn sgorio ei gais cyntaf o'r tymor. Mae fe, tymor yma. Fi'n dod amdano fe tymor yma. Good luck, pob hwyl. I Llandovery. Wel, un dyn sydd ddim angen ei ai yw hyfforddwr Llanymddyfri, Euros Evans, yn cadw cwmni ni. Euros, ddim y dechrau'r tymor byddech chi wedi eisiau, felly byddech chi wedi bod yn ffocysu arni dros yr wythnos. Mae'r tackle yn bwysig i ni, pêl gloi ni'n wario gorau off, a mae hwnna'n brif o ffocws really am spel na, so disgwyl gweld gwychad fyna heno. Pip newid i'r tîm y collodd yr erbyn Lynebwy wythnos diwetha. Beth chi'n disgwyl o'r boes sy'n dod I mewn? Beth sy'n bwysig, lot o egni dyn ni, a lot o awch I ware. Yn bwysig bod ni'n cadw ware bod ni'n disgwyl ware'r gêm, a gobeithio bod yna'n digon dda yno. Y Casnewydd Euros yn amlwg wedi ennill 3 match o 3 ddechrau'r tymor. Fel chi'n mynd ati am ddiffyn tîm sy'n chwarae a hyder fel Casnewydd? Challenge enfawr. Mae'n tîm dda, so Matt O'Brien yn reoli pethau wario deg. Ond mae'n rhaid i'r pwysau nhw, a gobeithio gyda'r pwysau yna bydd camgymeriadau yn dod yn gêm nhw. Jack Davies, nôl mae hyn, a doedd ei gos mae tymor diwetha. Gŵr ifanc sydd wedi cael cyfle gyda Scarlett. Be mae fe'n cynnig, Euros? Mae'n gret yn dod nôl ar bêl, gobeithio geith ei cyfle I dangos hwnna heno. A hefyd mae'n ei fedi fyd, mae gêm cico fe wedi datblygu, mae'n chwaer lot o potensial. Euros, pob lwc heno. Siaradwn ni gyda chi yn ystod y gêm. Mae Jack Davies yn ŵr ti'n nabod yn dda. Mae Dwayne Peel yn siarad amdano fe, Ken, yn yr un modd Euros. Na, ti'n ffodus I gallu ymarfer da fe dros y cwbl o blynyddoedd diwetha wedi bod ar Scarlett, a fe wedyn mae wedi datblygu, a mae wedi gwella gyda'r nifer o gemau yn gyson mae wedi chwarae. So dechrau'r tymor yn dechrau Scarlett mas yn Benetton, ond mae fe'n hyderus, mae fe'n grif yn rhedeg dar bêl, ond dechrau gweld y ffordd mae'n gwella yn amddiffynol a ble mae'n safle unan yn cefn y ca, ond edrych mlaen a gweld sy'n mae'n mynd heno. Yn bêl-droedwr da? Ydy, mae fe. A fi'n credu mae'r pwynt nath Ken yn byddu chwarae'n gyson I chreuwyr ifanc fel Jack sy'n a gymaint o talent. A fwy maen nhw'n chwarae, mae'r lefel yn gret I ddatblygu chreuwyr, a fwy maen nhw'n chwarae, y gorau gyd bydd amser maen nhw'n barod I chwarae'n gyson yn ranbarthol. Gair am y Llanymddyfri, Steff, dyn nhw ddim wedi colli 4 gêm yn olynol ers 2017. Maen nhw wedi colli chwaraewyr profiadol fel Stuart Worrell, Joe Powell, Jack Jones. Ydyn nhw wedi... Oedd angen adnewyddu'r garfan bod nhw falle wedi cyrraedd yr ychyfrannau llynedd? Wastod, rhaid I ddatblygu, rhaid wella newid y stael bach fel maen nhw'n chwarae. Fi'n credu hwnna wedi bod wella'r un problem yn nhw y ledi. Y ffordd maen nhw'n chwarae, ni'n gwybod maen nhw'n trafod y bêl o bob man edrych I ledu'r bêl. Ond y problem gyda hwnna, os na chi digon cywir, chi'n rhoi cyfle I gwrthwynebwyr I ddod I pwysau arno chi, felly mae'r cydbwysedd yn y gêm a cywirdeb yn chwarae yn bwysig I nhw. Dyma oedd y rownd terfynol llynedd. Cofiwch Llanymddyfri yn ennill honno. Pen ar y bloc heno, Ken, fel ti'n gweld I mynd? Mae angen rhywbeth yno Llanymddyfri heno, a do bant o gytre yn y bryn Casnewydd yn credu Llanymddyfri am I. Steff? Fi'n credu mae Casnewydd just yn chwarae mor dda ar y funud, maen nhw'n llawn hyder, fi'n credu maen nhw yn anodd iawn I Llanymddyfri ennill. Wel dyna ni. Ti heb gadael y dreigiau to? Trefnos arall y fi. Felly dyna be o'n i'n disgwyl. Ond mae'n amser I ni ymuno a'n tîmau sylwebu. English language commentaries available with Steph Hughes and Phil Steele. Yn y Gymraeg, mae Ken ar fi'n ymuno a Griff McKee. Dau dîm sydd wedi dechrau'r tymor yn dra wahanol eleni. Casnewydd sydd wedi dechrau'r tymor ar dan gyda 16 pwynt allan o 18. A Llanymddyfri, un o'r ffefrynnau cyn dechrau'r tymor, angen ail ddarganfod I fflam o'r tymor diwetha. Ar ôl colli I gafel ar y darian her dydd Sadwrn dwytha yn erbyn Glyn Ebwy. Ar y capten yma,
i'r porthmin. Fydd o'n edrych i gael buddigoliaeth i hael o'r tymor. I ganfed gêm i Gasnewydd heno yma. Josh Reid sy'n arwain y tîm allan. A'r tîm cartref yn gobeithio gwneud i'n 4 buddigoliaeth allan o 4 gêm. Dydyn nhw heb ennill 4 yn olynol ers 2008. Felly y tîm cartref yn gobeithio ail ysgrifennu hanes gyda'i dechrau gorau ers blynyddoedd. Casnewydd felly, 7 newid ers y penwythnos. Harry Fry a Oli Drake sy'n dechrau yn y rheng flaen. Joe Peard yn dechrau yn yr ail reng gyda Nick Thomas. Yr hen Ben Shea Foster Smith yw partner John Morris yn y canol. A daw Elliot Frewen nôl mewn ar yr asgell i ychwanegu chydig mwy o brofiad i'r tîm. A dyw Llanymddyfri heb ennill yng Nghasnewydd ers 2014 a fydd tîm Euros Evans eisiau gwneud gwahaniaeth heno. Dim Will Evans na Morgan Jones yn yr ail reng, felly Chris Long a Ed Scragg sy'n mewn. Dydy dylanwadol Osian Davies ddim ar gael, felly mae Lewis Ellis Jones yn y rheng ôl. Tom Spurrier yn y canol yn barod i fynd â hi. Casnewydd yn erbyn Llanymddyfri. Rivalry modern yma yng ngêm domestig Cymru. A Matt O'Brien sy'n dechrau'r gêm. A Lee Rees yn rhoi ti syth nôl lawr y cae. Dros yr eslys ar ei ben. A mi fydd hi'n dafliad cynnar i Gasnewydd. Ken Owens yn ymuno fi. Ken, pa fath o ardaloedd ti'n meddwl fydd yn bwysig gadw lle gyda'r hen yma? A fi'n credu ymysg y blaenfer, chwarae, oedd Llanymddyfri yn dda fyna tymor diwetha. A ddim wedi cael y dechreuad i'r tymor bydden nhw'n gobeithio amdano, ond fi'n siŵr bod nhw'n moyn dechrau fyna heno a cael y hyder mewn i'r gêm. Casnewydd, ambell i gymal Peard ar bêl allan i Shea Foster Smith. Yn dadlwytho Buckland ar bêl i Matt O'Brien, y bas yn fflat tuag at Skinner mewn i gysylltiad. Yn cario nerthol eto tymor yma Josh Skinner. A mae Llanymddyfri yn ceisio arafu'r bêl. Matt O'Brien yn mynd dros y top o, mae'n gic hyfryd gan y medrus Matt O'Brien ac yn ennill dipyn o diriogaeth i'r tîm cartref. A Matt O'Brien dechreuad dda fyna. Yn edrych i symud Llanymddyfri o gwmpas, yn mynd yr un ffordd, wedyn i bwrw nôl, a wni penna, ddim byd yn cweith yn gweithio nhw, a jyst yn troi Llanymddyfri. A na'r profiad mae Matt O'Brien yn dod i'r tîm yma. Ie, fydd hynny'n frwydr ddiddorol rhwng y ddau fewnwr a'r maswyr, ond mae Taylor Davies i lawr ar y cae ar hyn o bryd, a mae o'n hynod o ddylanwadol. Na, ddylanwadol a profiadol chwarae ar y lefel yma yn enwedig, ond i Llanymddyfri, chwarae wedi sgori nifer o ceisiau blwyddyn diwetha, nid jyst o'r sgarmes symudor, wedi chwarae lot o rygbi ranbarthol gyda'r Scarlett a hefyd y dreigiau, a maen nhw'n ddim yn, maen nhw'n becso tymor bach bod e lawr, ac fe sy'n arwain lot o pethau dda na Llanymddyfri tymor diwetha. Ie, blwyddyn diwetha, 21 cais mewn 21 o ymddangosiadau i'r bachwr. Ar y fainc mae Finn Thomas. Yeah, they're just going to tape them up. Ie, yn edrych yn poenus yn mynd i daclo Josh Skinner. Dal i lawr yn cael triniaeth ar hyn o bryd. Mae'n edrych fel bod nhw'n rhoi chydig o rwy mewn rownd i bigwr nhw. Dwi'n siŵr fydd o'n eisiau dod i ffwrdd mor gynnar a hyn mewn gêm mor bwysig i'r clwb. Na, bydde ddim, fel wedys i, fe yw'r un o'r chwaraewyr profiadol byd nhw'n edrych, byd nhw'n troi ato i newid perfformiadau y tîm. Ond, na, ar y lefel yma, mae fe moyn chwarae yn y gêmau mawr, a mae hwn yn gêm enfawr hyn o. Nid jyst achos dechrau tymor, mae Llandovery wedi bod dan pwysau, ond y ddau tîm gorau yn y gyngrair yn mynd at ei gilydd. Ie, mae'n jogio i'r ochr yma o'r cae, ond diolch yn symud yn rhy rhwydd ar hyn o bryd. A mae'n syth nôl i'w chanol hi, tafliad i'w hi Llanymddyfri. Taylor Davies sy'n hercio'n draw. Ei afel yn y bêl. Felly Davies yn bwydo, a mae'n uchel Llanymddyfri. Just iawn, yn dal i gafel i'r bêl. Just a knock-on advantage. Mae Peard yn ei chanol hi, Jamie Hughes hefyd.
Mae wedi mynd ymlaen yn yr awyr, ond ddim yn dafliad rhwydd gan Taylor Davies. Gwaith ag yn Casnewydd yn rhoi Llanymddyfri dan pwysau. Taylor Davies i dod lan o anaf a ddim cweit yn bwrw'r bel ar top i'r neidwr. Ed Scragg yn credu o dde. Ond mae hwnna'n profiad nawr i trod Taylor Davies yn y sgrym. Ie, am brawf ydi hwn i Taylor Davies. Anaf cas ar ôl munud a hanner. A'i ddau beth nesaf mae'n gorfod wneud tafliad o sgrym, felly gan i weld sut aeth hi yn y sgrym gyntaf o'r gêm. Llanymddyfri sy'n bwydo. Soled yw hi gan y porthmin. Hart ar bêl i Jones. Jones yn sythu tuag at Buckland. A Rhys yn dod nôl y ffordd yma. Chydig o alwadau am gamsefyll gan Llanymddyfri. Y dyfarnwr yn hapus. Use it. Hart y profiadol. Hart yn cymryd i mewn i gyswllt, ond Lee Rhys sy'n pwyllo. Mae hon am fynd fyny i dywyllwch yn os gan y capten. A mae hon yn gic da rhwng yr ddau linell. A Buckland o Dani a wedi dollyn i mlaen. A dyna'r profiad gan Lee Rhys yn gwybod pryd i roed y gic fyny a'r gic wedi mesur yn berffaith. Na, sgrym dda fyna gan Llanymddyfri, cael y bêl mewn, rhoi platfform i gweld beth oedd mlaen. Lee Rhys penderfyniad i roi fe lawr, roi Casnewydd dan pwysau. So nifer o chwaraewyr yna Llanymddyfri yn mynd ar ôl y cic, roi Darth Buckland dros dan bach o pwysau a troi'r bêl drosto. A fi'n siŵr na bydd yn edrych nawr o'r sgrym ma, roi mwy o pwysau a cael bach o triogaeth yn hanner Casnewydd. Sgrym taclus gan Llanymddyfri i ddechrau'r gêm rheng flaen o Jamie Hughes, Taylor Davies a Gabe Howley i'r ymwelwyr, ac unwaith eto yn gadarn gan y ddau dîm. Hughes ar bêl i Jones. Jones, am dacl nerthol gan John Morris, a mae'r bêl dal yn rhydd i'r porthmin. Jack Davies yn rhedeg ar hyd y cae. John Morris yn o eto i wneud y dacl. Johan Hughes ar bêl allan yn llydan i Aaron Warren. Llanymddyfri'n croesi i fewn i hanner Casnewydd am y tro cynta. Mae'n anaf ar yr ochr bella i Lloyd Lewis. Ond tuag at yr ochr agosa mae Llanymddyfri'n dod. Jones yn sythu, Jones yn dadlwytho i Adam Warren. Warren gyda cefnogaeth gan Lee Rhys. A mae Lee Rhys yn mynd i sgorio dan y bys i'r porthmin. Dechreuad perffaith i'r ymwelwyr. Maen nhw ar y bwrdd yn gynnar. Sgrym cadarn gan Llanymddyfri na, mynd trwy'r cymalau. Amddiffyn grec gan Casnewydd ar y dechrau. Ond Llanymddyfri cadw mlaen, mynd trwy'r cymalau, cadw adeiladu hyder, wneud y penderfyniadau cywir. Ongl grec gan Adam Warren fyny, a fyny pob naw dda, werth ei halen fy'n nhw'n gweud, yn dilyn ar y tu fewn a cais arall i Lee Rhys. A da ni'n gweld Lee Rhys yn gwneud hyn mor aml i'r porthmin. Ond eto, fel o ti'n sôn, Ken, y profiadol Adam Warren yn dewis y lein yn gywir, yn berffaith, a gymaint o wagle wedyn i Llanymddyfri. Na, gwaith grec gan Adam Warren. Nid unig yn bwrw'r ongl iawn, ond y gwaith oddi ar y bêl dod o'r ochr ar llyca i creu y dyn extra na i Llanymddyfri. Cic syml i Johan Hughes yn ychwanegu 2 bwynt arall i Llanymddyfri. Casnewydd dim, Llanymddyfri 7. Ar ail ddechreuad yn uchel gan Gasnewydd. Ac yn syth Lee Rhys nôl ar y bêl ac yn defnyddio i droed chwith unwaith eto. Mae hwn yn agos i'r ystlys. Wedi hwnna dal yn fyw sgwn i gan Johan Davies. Na, medd y dyfarnwr cynorthwyol. Ond nath Johan Davies yn wych i gasglu hwnna o'r awyr. Ond jyst y pwys yna gan linell Llanymddyfri'n ddigon i roed o dros yr ystlys. Na, gwaith dda fyna gan Johan Davies i cymryd y bêl ar ôl i colli'r un diwetha ni gan fe ond David Buckland.
Ond na beth sy'n mynd i ennill y gêm i Llanymddyfri a troi tymor nhw rownd. Yw'r gwaith oedd i ar y pel, a ni gweld na y llinell amddiffynol Llanymddyfri na i roi pwysau a wneud y tackle a roi Iwan Davies dros yr yslys. Llanymddyfri'n colli'r bêl o'r linell. Crafangau Casnewydd. No clear release. Yn ei chanol i. Buckland yn meddwl mynd yn sydyn, ond dwi'n siŵr fydd ni'n gweld Matt O'Brien fan hyn yn rhoi di syth am y gornel. Mae'n engig sal gan Matt O'Brien. Anamal, da ni'n gallu dweud hynny. Yn rhoi y bêl syth yn ôl i'r porthmyn. Play on. Braich y dyfarnwr allan, mantais i'r porthmyn, a mae'r is yn mynd yn sydyn, fel da ni'n gweld. Y captain yn neud yn amal, y bêl i Rodney Jones, dwi'n credu y tro yna. Hughes ceisio creu chydig o le i Sgrag. Ac eto Hughes ar y bêl am bell i flaenwr gan Gasnewydd yn ei gyfarfod o. Sheldon. Ond mae'n dal i fynd. Yr hyrddiad yna, dwylo sydyn gan Jones. Mae'n dod allan, Warren, hyfryd gan Davies y cefnwr. Ond mae allan i'r asgell i Toby Baldwin. Yn ochr gamu dwywell ac yn cadw i'n fyw. Tackle! Release! Mae Casnewydd nôl yn nwy ar hugen. Llanymddyfri sy'n nôl yn nwy ar hugen. Casnewydd. A mae'n gigos barall. Cyfle arall i'r porthmyn. 11 it was. Na, rai gweud penderfyniad diddorol gan Matt O'Brien. Meddwl bod ei gweld gwagle tu ôl i Llanymddyfri ond y camgymeriad. Ond beth sy'n gret o'r ddoi tîm, mae'n y ddau yn ceisio codi'r tempo, cadw'r bêl i symud. So mae rhaid o'r credu i Matt O'Brien, falle ddim y penderfyniad cywir ar y pryd ni, ond mae'n ceisio chwarae. Bydd hwnna'n digwydd pob hyn a hyn. Ond gwaith grec gan Llanymddyfri fyna, rhoi pwysau ar Casnewydd, codi'r tempo'r gêm. A dechreuad gret. Llanymddyfri felly 5 metr allan yn mynd i flaen y linell. A maen nhw'n mynd yn nerthol yn sydyn tuag at y gornel. Dwi'n meddwl Jamie Hughes sydd gyda'r bêl allan dros yr yslys. Amddiffyn hynod o gryf gan Gasnewydd. Yn rhwystro Llanymddyfri croesi, dydy yna ddim yn hawdd. Na, amddiffyn grec gan Casnewydd fyny. A fi siŵr bod nhw wedi gwneud gwaith arno fe dros yr wythnos. Achos fel arfer blwyddyn diwethaf, os o Llanymddyfri mynd i'r cornel, oedd e'n cais i Taylor Davies. A gwaith dda gan Casnewydd. Ar ôl gwaith da yn amddiffyn tafliad sal, cyfle arall yw hi i Llanymddyfri. Rhys yn cyfarwyddo i flaenwyr. Ffrai ar y llawr, ond wel, mae fantais i'r porthmyn. Jones ar bêl, Hughes yn ceisio dadlwytho. Ddim cweit yn gywir allan i Toby Baldwin. Serch hynny, mi oedd na fantais. A fe ddawn nhw'n ôl. Ddim yn bell o'r pist yma'n hyn, Ken. Pist neu mynd amdani? Mae'n dibynnu siw mae'r blaenwyr yn teimlo. Mae dau sgrym cyntaf Llanymddyfri wedi bod yn cryf a chadarn. Heb gwthyn y drosto. Ond na, fi'n credu bydd hwn yn gêm eitha dyn erbyn y diwedd. So penderfyniad dda gan y capten. Ie, dyma Joe Peard oedd o ar y bêl. Mae'n eitha amlwg, reit o flaen Tom Spurrier. Rai greu, mae dechreuad i'r gêm wedi bod yn gret gan Casnewydd a Llanymddyfri. Y ddau tîm edrych ei chwarae, codi'r tempo, symud y bêl. Ond fi'n siŵr bydd rai o'r fforddwyr eistedd yn y stands fan hyn yn gobeithio bod y ddau tîm ddim cweith mor llac trwy'r gêm a roi cyfleuon i'r naill o'r llall. Ie, falle dyna fydd yr hyfforwydd yn meddwl, ond dwi'n meddwl iddyn ni a'i pawb sy'n gwylio adre, dyma union math y gêm da ni eisiau gweld yn Super Rygbi Cymru. Iwan Hughes gyda'r pwyntiau. Llanymddyfri 10 pwynt ar y blaen, felly Casnewydd ar ei hôl hi. Mae wedi cael ei tharo lawr gan Lee Rhys sy'n neud yn ail gasglu'r bêl. Leave it there, 11. Rheoli'r bêl yn ei dwy ar hugen. Mae Llanymddyfri
Lee Rees yn cadw hon yn fyw. Gyda'r gic uchel. 7! Iwan Davies yn aros amdani eto. Ar i di mewn o Ben Roach, capten Casnewydd. A'r bêl yn sydyn i O'Brien. O'Brien yn ei chael i allan i Foster Smith. Yr cyflymder ganddo fo werfreiddiol ar adegau, ond tro yn cael ei dynnu'r tir. Davies yn gweld bwlch, mae wedi cael ei tharo lawr gan Taylor Davies, a gyda'r droed sydd wedi rhwymo yn dyn yn cicio ymlaen. A'r porthmyn yn rhoi pwysau ar Gasnewydd unwaith eto'n taflu dynion i fewn i ardal y dacl. Ac o fewn trwch blewyn, mae Casnewydd wedi cadw i dwylo ar y bêl. Casnewydd fydd angen cael gwared o hon allan o'i 2 ar 20. Mae Matt O'Brien yn y boced yn barod amdani. All in front, retreat. Fwrdd â hi medd Matt O'Brien, ond mae hyn, wel, yn syni rhywun i ddeud y lleia Casnewydd mor slac ein mor gynnar. Falle, ond fi'n credu, mae'r ddau tîm yn gwybod faint mor dda mae'r llall. Mae'n fi'n siŵr maen nhw'n trial denu gilydd mewn i'r gêm na, gweld pwy sy'n gallu gwneud y camgymeriadau i cael y cyfleuon. Ond dyma'r beth sy'n DNA y ddau tîm, yw cadw tempo uchel a symud i. A fi'n gret, gobeithio gym ni gweld am yr 80 munud llawn. Davies gyda'r bêl unwaith eto. Yn mynd i flaen y lein. Cystadlu oedd Josh Reid ar ei ganfed ymddangosiad. A Taylor Davies sy'n dod i ffwrdd o'r sgarmes symudol gyda'r bêl. Y porthmyn dal yn hawlio meddiant. They're pinning him in. There's a leg pinning him in. I agree. Yeah, Lee Rees yn ceisio i orau glas gael gwared o Oli Drake yma ne. Gic traws gan Iowan Hughes. Yeah, knock on first. Ond fe ddawn ni nôl am y camgymeriad yna. Sgrym i Gasnewydd fydd hi. Sgarmes symudol dda gan Llanymddyfri, creu momentum. Ond amddiffyn grec gan Casnewydd unwaith eto yn arafu'r bêl. Ond i Llanymddyfri'n ceisio troi pêl araf i pêl cyflym, a Iowan Hughes yn gollwng o bêl fyna. Good stability on the first two. Same again, please. Troy. Tro cynta ni weld Casnewydd yn bwydo'r bêl i fewn i'r sgrym. Fry a Drake sydd wedi dod mewn i'r tîm wythnos yma. Yn lle Evans a Tom Workman sydd ar y fainc. Bind! Set! Mae Llanymddyfri yn taflu nerth tu ôl hon. Ac yn dod gyda'r bêl Roach. Buckland, Matt O'Brien allan i'r asgell. Am dacl dda gan Toby Baldwin. Elliot Frewen yn neidio mewn i'r dacl. Mae Casnewydd yn pwyllo. A Casnewydd yn paratoi roi hon i lawr i cae. Chydig o bwysau ar linell ôl Llanymddyfri. Backwards. Mynd yn ôl i ffwrdd o fraich Frewen. No. Mae Casnewydd nôl i bron iawn lle o'n nhw cyn y gic. Ond tro yma yn ceisio mynd dros y llinell fantais. O'Brien yn pwyllo. Ddim yn siŵr lle i fynd, felly'r opsiwn ore y gic. A mae Hughes yn ffigio yn curo Skinner. A dyma Jack Davies yn dod. Bale nôl gyda Hughes, Jones yn y boced. Jones yn aros am Adam Warren sy'n bylchu'n effeithiol allan i'w. Bron iddi fynd. I'w frawd Aaron Warren ar yr asgell, ond unwaith eto Adam Warren yn dangos i profiad ac yn dangos i sgil, yn gweld y linell yn berffaith ac y bwlch yn agor fel y môr coch iddo fo. Na i fod deg, unwaith eto, gwaith oddi ar y pêl yn bwrw rongle, pasio llyfr fan hyn, bydd yn siomedig ar pas ni. Falle Adam yn meddwl bod e bach yn gyflymach na'i brawd Aaron, ond cyfle eto. Ie, falle cwpl o dymhorau nôl falle fod i cyrraedd hwnna. Ond eto'r cyfuno yn y canol, Jones i Adam Warren. A'r partneriaeth yn datblygu tymor ar ôl tymor.
ac unwaith eto yn gweithio mor effeithiol i'r porthmyn. Bylchu Lloyd Lewis, mae gan hwn gyflymder yn ochr gamu, yn curo'r dyn ola, a mae Lloyd Lewis yn groesi am ei gais cyntaf o'r tymor yn ochr gamu'n effeithiol yn creu'r gwagle. A hwn di un o asgellwyr mwyaf peryglus y gyngrair. Na, Lloyd Lewis oedd i wrth ei asgell, y bel tu fewn, dangos ei pŵer i mynd trwyddo'r dacl, a wna'n jyst y cyflymder na. Nath mae Bat O'Brien wedi gwneud yn dda yn dechrau'r gêm na pan mae Casnewydd wedi cael y bel, yw symud pwynt yr ymosod. Ddim yn cadw mynd yr un ffordd, jyst cadw i amddiffyn Llanymddyfri. Mynd. Taylor Davies falle jyst yn yn mynd ar ôl Matt O'Brien rhoi cyfle i Lloyd Lewis mynd trwyddo. Ie, fydd o'n reit bles gyda hwnna. Lloyd Lewis, cais cynta y tymor iddo fo, a mae Matt O'Brien gyda'r tŷ, cic digon rhwydd iddo fo, felly y sgôr yn dipyn agosach ar ôl cais Lloyd Lewis. Casnewydd 7, Llanymddyfri 10, a mae hynny'n dangos hefyd sut mae Casnewydd yn gallu sgorio mor ddwfn, bell allan, un pas yn creu gwagle, mae Lloyd Lewis a cefnwyr, wel, Casnewydd i gyd, maen nhw'n gallu sgorio o rwle. Na, obviously, dan nhw'n rhywbeth maen nhw'n gwneud mor dda tymor diwetha, ond hefyd dechrau'r tymor ma. Fi'n siŵr bydd mae Llanymddyfri yn wyliadwrus am hwnna. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn 80 munud gret o rygbi nhw'n gael digon o pwyntiau. Fi'n credu y tîmau sydd ddim yn gwneud y camgymeriadau mwyaf sy'n mynd i ennill i, ond na, mae'n gret i gweld y ddau tîm yn symud y bel, a mae chwaraewyr Aaron Warren, Lloyd Lewis, Iwan Davies yn gallu sgori ceisio unman. O'Brien yn gweld gwagle yn y cefn, a mae Jack Davies yn aros amdani. Tuag at John Morris, mae hon di mynd. A mae o dechrau rhediad ei hun. Nôl yn y boced O'Brien, pas hyfryd i Shea Foster-Smith, Skinner gyda'r dwylo cyflym ar bel allan i Elliot Frewin yn ysgidiau llachar oren. Matt O'Brien yn ffigio unwaith dwywaith. Macaulay Drake. Mae hon yn dacl fawr. Good tackle for me. Evan Sheldon, mae'r dyfarnwr yn hapus gyda hwnna. Mae Lee Rees yn dod ffwrdd gyda'r bel. Gwagle tu ôl i Iwan Davies. Mae'r gigion Rees o mae hon yn mynd i adlamu dros y linell gwsg. Nadi! We've gone dead. That's dead for me. Iwan Davies. Mae hwnna di mynd yn farw med y dyfarnwr. Byddwn i'n hoffi gweld Lee Rees yn symud y bel fy ni, a jyst gweld Toby Baldwin yn cael y bel neu dwylo, os mae'n edrych yn gyflym iawn a cryf iawn yn yr 20 munud cyntaf. Beth fel o'na, Ken? Mae'n galed, tackle dda, ond fi'n gallu gweld pan mae lot o'r bobl yn y stands yn gweiddi a sgrechen, achos mae fe wedi codi'r gos. Mae'n mynd eitha... Cohen, are we on the halfway? Thanks, lad. Scrum. Wel, ambell i benderfyniad dadleuol yn ôl y cefnogwyr yma'n un. Ambell un yn codi llais. Ond mi fydd hi yn scrum ar y linell yr hanner. Let's go then, please. Mae scrum wedi bod yn brwydr diddorol yn munudau agoriadol. Fi'n gwybod dim ond 3 scrum sydd wedi bod. Llanymddyfri wedi cael 2 o'n ni. A wedi cadw'r bel i mewn, bod yn eitha solid. Ond y cyfle gaethon nhw'n mynd ar ôl Casnewydd, ond nhw wedi gwneud so wedi diddorol gweld sy'n mae hyn yn mynd. Llanymddyfri sy'n reoli yn yr agwedd ma ar y foment. Digon o profio gyda Jamie Hughes a Taylor Davies, ond Gabe Hawley sy'n ar y pen tin. Fi'n gwybod mae fe'n dod trwyddo yn y scales, wedi cael cwpl o gemau, a ddangos un lan yn eitha dda. Mae fe'n boi cryf iawn, ond mae fe gallu sgrymio, a mae'n edrych fel bod e'n ffansio mynd ar ôl Casnewydd heno. Ie, mynd ben gyda Gabe Hawley. Mae Harry Fry gynt wedi chwarae i Goleg Hartbury. Felly 2 ben ifanc yn mynd ben.
yn y sgrym unwaith eto. A fel o ti'n deud, Llanymddyfri sy'n ar goruchafiaeth yn y sgrym, a mae'n gic gosb i'r porthmyn. Number 3 down to his knee. A mae Johan Hughes yn llygiadu y gornel. Sgwn i faint o veteran yn gallu dwyn jyst tu allan i 2 ar 20. Casnewydd fydd hi. A mae Casnewydd wedi bod yn cystadlu'n eitha brwd yn y tafliad. Sgwn i os fy nhw'n taflu ambell i gorff i fyny fan hyn eto i roi chydig mwy o bwysau ar Taylor Davies. Na, Llanymddyfri cael y goruchafiaeth yn y sgrym, ond i pob clod i Casnewydd, nhw sydd wedi bod ar y gorau yn y lein yn amddiffynol yn enwedig. Ddim yn cystadlu'r tro yma. Sgrag yn codi uchela. A Taylor Davies gyda'r bêl. Mantais i Llanymddyfri. Jones gyda'r chip dros y top yn chwilio am Warren. Mae'r dyfarnwr am ddyn nôl. A mae'n mynd i gael gair hefyd. Gyda capten Casnewydd. We've come into this area and you've given a penalty away every time. Okay. You need to improve. Yeah, no problem. A clywed cyn y gêm, clywed bod line out is over. y sgrym a'r sgarmau symudol ar lein ddim wedi clicio i Llanymddyfri yn ystod y tymor hyd yn hyn. Ond i dechrau gweld, mae'n dechrau troi mewn i arfyn nhw i gallu ogni symud lan y ca a rhoi pwysau ar Casnewydd. Mae'r porthmyn wedi cael un cyfle o 5 metr yn barod. A Casnewydd nath y gwaith caled yn amddiffynol. Ond sgwn i os fydden nhw'n gywir tro yma. Sgrag eto yn codi'r brig. A mae hon yn dechrau codi stêm. Taylor Davies yn pwyllo. O, mae Casnewydd dechrau gwthio am yn ôl fan hyn. Once, now 9. Once. Leave in there. 6 out. Y dyfarnwr yn gofyn i'r bêl ddod allan. Yn crymannu allan o'r sgarmau symudol. O, mae'n chydig o... Wel... hanner cwffio sy'n ni'n galw o. Joe Peard yn erbyn Ed Sgrag. Mae'n amlwg bod hi'n chydig o game ddarbu bach o rivalry rhwng y ddau dim yma dros y 2 flynedd dwytha. Diolch yn syni ni bod o'n mynd chydig yn danllyd allan e. Na, mae fe'n mynd i'ch bod yn wedig yn ardalaeth mae'r gêm. Mae Casnewydd yn gwybod faint o arf yw sgarmau symudol Llanymddyfri. A mae rhaid cael bach o natur mewn na ambell waith mae'n gallu troi drosto. So, Steph Hughes yn gweud cyn y gêm bod yn bwysig iawn i chwaraewyr Joe Peard, cadw'r disgyblaeth ni. Ond i fod yn deg, pan chi'n gweld ddau ailreng yn mynd ati gilydd, leia bod e ddim wedi troi... We're penalising him. You've already had your warning, we're in this area. Off you go for 10 minutes. Bach yn hall, dwi'n credu. It's going to be on the 15 because they've gone into touch and it's a penalty against him. Bach yn hall, dwi'n credu oedd y ddoi nhw'n mynd ati gilydd, a falle Joe Peard na ennill y brwydr ni, ond na, mae'n rhaid cael bach o natur i amddiffyn y sgarmau symudol na, ond mae'n gwneud gwaith dda hyd yn hyn. Thanks, mate. Good work. Ie, Peard sydd yn mynd. Mae'r ddau mynd amdani gilydd yn yma. Ie, Joe Peard wedi nôl ato fe tyma bach, ond y ddau nhw'n mynd ati gilydd, a bach yn hall byddwn ni'n gweud. Os oedd un yn mynd, oedd rhaid o'r ddau mynd fi'n credu, ond na, mae'n greu gweld bod brwydr yn y blaenwyr. Sgrym yw'r opsiwn i Llanymddyfri. Yn amlwg, dyn yn breini Gasnewydd. Mae John Morris yng nghefn y sgrym i Gasnewydd. Ond mae'n ddigon soled gan Gasnewydd yn troelli. Mae gyda John Morris yng nghefn y sgrym. Casnewydd yn dal i tir. Wrth i ni weld hon yn ailosod. Fi'n credu os mae Llanymddyfri gallu cadw i sgwar, fydd y pŵer yn dod trwyddo. Fi'n credu bod Casnewydd yn ceisio creu rhywbeth fan hyn, yn edrych fel bod nhw'n cerdded rownd i wneud i'r dyfarnwr wneud penderfyniad. Lawr i 7 John Morris yn y cefen. Crouch! Ie, 10 munud pwysig yn hyd-destun y gêm.
Gyda John Morris yn ychwanegu bwysau fo yng nghefn y sgrym. Penderfyniad mawr gan y dyfarnwr yn mynd ffordd Casnewydd a John Morris yng nghefn y sgrym yn helpu i flaenwyr. A mae hwnna yn gicrydd enfawr i Gasnewydd. Mae'n marcho Llanymddyfri nôl 10 metr hefyd. Mae angen i Llanymddyfri gadw i penne fan hyn achos mae Casnewydd lawr i 14. Na, mae'n mwy amser sy'n dod off y carden felen. Mae fe'n digon, bod nhw'n siomedig iawn i cael y cic rydd, ond rhaid symud mlaen o'n ni, a ddim rhoi cyfle i Casnewydd 10 metr lan y car, neud yn haws i Matt O'Brien cic o'r bil lawr i tiriogaeth Llanymddyfri. Cic wych gan Matt O'Brien yn rhoi cyfle i ni fynd lawr at Lorin. Diolch yn fawr. Fi mewn cwmni da. I'm in a esteemed company here in the stands in Newport. Brian Jones, 89 years young today. You're celebrating it. Well, one by watching Newport, two by presenting Josh Reed with his 100th cap. And I can't think of any better man to do it. The only living Welshman to have beaten New Zealand, Australia, South Africa's touring side. So let's start with that. Talk to us about your memories of those games. I must emphasise in Wales. Okay, that is important. That's very important to people like Gareth and Phil Bennett and Barry John, etc., who did it overseas. But I'm very proud to be the... I was one of only two, and Percy Bush died quite a few years ago, leaving me on my own. And you did it with Newport and the Barbars, so which games with Newport? Well, the sequence that I did it was 1957, Newport beat Australia 11-0. Then in 1960, I played for the Barbarians, the only team to beat Avril Milan's Springbok side in the last game of their tour. We took their unbeaten record from them at Cardiff Arms Park in 1960. And then in 1963, I was a member of Brian Price's Newport side, who were the only team to beat the All Blacks at Rodney Parade. And you remember it all so well, Brian. I remember it vividly. I can name you the teams, I can name you everything about it. It is a great occasion, and the final one at Newport, when we won by 3 points to 0, and a John Uzzell drop goal, was at the end of the game. John Uzzell ran and jumped on my back and said, "You've done it, you old bugger, you've done it." And I will mention, you are the president of the club, for those who don't know. So, look, I can't think, obviously, this is how you want to spend your birthday. No better place to be. What have you made of the game tonight, Brian? I think it's a good game. I think the same thing is happening, although it's a criticism. It has to be made of the quality of referees. Leaves a lot to be desired. People like Gwyn Walters and Clive Norlin and Derek Bevan, they'd be looking at this and wondering what's happening. In terms of your memories playing for Newport, they're celebrating their 150th anniversary. So when you look back, what stands out? Well, it stands out how long I've been here. I came to Rodney Parade in 1953, and we no longer own Rodney Parade, which is a great aspect as far as Newport Rugby Club is concerned. A great club, great traditions on and off the field, leadership everywhere. There's no better club in the world than Newport Rugby Football Club. What a note to end this interview on. Brian, thanks for your time. Thank you very much. Braf cael sgwrs gyda chairman y clwb yma i Gasnewydd. A dyna'r cymeriadau sy'n bwysig i'r gêm yma yng Nghymru hefyd. Y bobl sy'n dal yn dod lawr bob wythnos i wylio i tîm nhw ac yn credu na i tîm nhw di tîm gorau'r byd. Braf clywed. Na, mae gen nhw'r garreg hollt quad rygbi yng Nghymru. Nhw dod i cadw clwbau yma at ei gilydd.
nhw sy'n neud y gwaith tu ôl i'r llenni, mae pobl ddim i gweld a dod mas i cefnogi'r tîm a mae'n grêt gweld y cymeriadau'r gêm a beth mae Brian di wneud dros y blynydde, nid jyst i rygbi yn Casnewydd ond i rygbi yng Nghymru. Sgrym i Gasnewydd, John Morris yn ôl. Tro yma yn flaen ysgellwr. Buckland yn mynd i hun, ffigiad hyfryd. Matt O'Brien yn denu. Yr amddiffynwr yn rhoi allan i Frywyn yn y diwedd. Buckland yn sydyn. Gyda'r bêl allan i Josh Reid. A maen nhw'n croesi i fewn i ddwy ar hugen. Llanymddyfri, dim ond am yr ail dro yn y gêm. Gyda'r bêl yn ei dwylo nhw. Mae allan eto tro yma Drake gyda'r bêl. Sydyn gan Buckland yn ceisio ffindio Matt O'Brien, ond mae'n rhydd, mae'n ras rhwng Lloyd Lewis ac Aaron Warren, ond ddim cwestiwn pwy oedd yn mynd i gyrraedd hwnna gynta. Ond yn ergyd nerthol gan Aaron Warren, a Llanymddyfri sydd wedi rhoi Casnewydd nôl ar y droed ôl. No, back and go. Play. Chydig o lanast ar y llawr, ond Casnewydd sydd yn dal i gafel ar y bêl, a Buckland yn aros iddi ddod ar blatfform iddo fo. O'Brien yn pwyllio. Foster Smith i Morris. Morris i Iowan Davies. Ceisio ochr gamu un ffordd arall. Ond mae Adam Warren yn darllen o fel llyfr. Reid i kick goes i Llanymddyfri. Gwaith da ar y llawr a maen nhw wedi troi hwnna drosodd. Gwaith anhygoel ar ddau ochr y bêl fyna. Casnewydd yn ymosodol. David Buckland o'r sgrym yn codi tempo'r gêm a rili rhoi spark mewn i fe. A wedi Aaron Warren yn gorfodi'r camgymeriad yn troi amddiffyn mewn i ymosod, rhoi pwysau ar Lloyd Lewis. A wedi rhoi cyfle wedi yn amddiffynol i troi'r bêl drosto a Ewan Hughes yn penderfynu mynd i'r cornel. Max Williams, coesau newydd ar y cae, fresh yn lle Nick Thomas. Di ffwrdd gyda ergyd i'r pen. Lee Rees dros y bêl, y profiadol Rees yn dwyn hi i'r porthmyn. Angen cywirdeb unwaith eto i'r ymwelwyr o fewn dwy ar hugen Casnewydd. Sgrag sy'n uchel, Sgrag sy'n casglu. Sgarme symudol, mae hon wedi drefnu yn daclus. Taylor Davies yng nghwt y Sgarmes yn aros amdani Roach. Yn gwrando ar y dyfarnwr yn mynd nôl i'r cefn. Ond mae Taylor Davies dal yn gafel arni. A mae'r bêl yn mynd am y nôl. No, it's a tackle. Y bêl yn tasgu allan i Rees. Rees i Adam Warren. Chwaraewyr Llanymddyfri. Gyd yn eitha clos, yn eitha tin rownd ar dal y dacl. Gweiddi gan ambell un o'r chwaraewyr i symud allan. Sgrag. Dros y bêl, mae Matt O'Brien. Mae'r porthmyn dal gyda meddiant. Hughes yn ffigio unwaith dwywaith ochr gamu mewn i dacl Shea Foster Smith. Mae Llanymddyfri metr wrth metr yn mynd am yn ôl ambell. I reg yn dod gan Meicer Dyfarnwr, da ni'n ymddiheuro am hynny. Sheldon. Rees i Hart nôl yn y boced i Hughes. Hughes yn ffigio'n ceisio dadlwytho dros y top a mae Frywyn i ffwrdd. Mae wedi mynd ymlaen gan un o chwaraewyr Gasnewydd, ond eto pwysau gan Llanymddyfri. A fy nhw angen pwyntiau fan hyn gyda'r ymweliad yma, achos sem llawer i fynd ar y cerdyn melyn. Ond mae Piod yn ôl, dweud y gwir. Dyna ddiwedd y cyfnod gyda Casnewydd lawr 14. Na, mae Llanymddyfri yn hapus bod dal dan nhw'r tiriogaeth a rhoi pwysau ar Casnewydd, ond yn siomedig ddim wedi cael pwyntiau. Ond rai gweud, mae hwnna lawr i Casnewydd yn gwneud jofyn gret ar y sgarmes symudol. Dyn nhw ddim jyst yn bwrw, maen nhw'n ceisio troi a rhoi cyfle i'r blaenwyr i bwrw rhywbeth, i arafu'r momentum y sgarmes symudol na. A wni Lloyd Lewis i fod yn deg, oedd yn edrych fel bod Ewan Hughes gyda'r pas i Aaron Warren.
gwaith amddiffynol gret gan Lloyd Lewis, ond penderfyniad dda gan Iowan ddim i roi'r pas. As mi'n siŵr bydd Lloyd wedi hoffi'r ryngipiad fyny. Ond mae rai gweud, mae lot o pethau dda o'r ddau tîm. Ie'r ddau dyn yn mynd ben yma hen yma ym Mharc Sbiti. Digon o chwaraeon dal i ddod ar S4C Cymru yn erbyn y weriniaeth Siec. Tîm dan 21 Cymru, chwarter wedi 5. Wedyn Cymru yn erbyn Gwlad yr Ia. Nos fory 20 munud wedi 7. Cymru yn erbyn Montenegro o Gaerdydd, nos lun 20 munud wedi 7. Ac yna uchafbwynt esgorio, nos lun 11 wrth gloch y nos. Nôl i'r rygbi yma yng Nghasnewydd, Llanymddyfri sy'n rwy bod yn nwy ar hugen Casnewydd am ran helaeth o'r hanner cynta. Maen nhw angen pwyntiau man hyn. Hart i Warren, Adam Warren. Rhys eisiau'r bêl yn sydyn. Dyma hi'n dod, Hughes yn dadlwytho Jack Davies, ond mae'n dacl wych gan Iowan Davies a Frywyn sy'n helpu. Mae Casnewydd yn taflu cyrff mewn i'r ruck. Long yn cario tro cynta, Jamie Hughes yr ail dro. Mae'n dod tro yma i'r blaen ysgellwr, Lewis Ellis Jones. Evan Sheldon tro yma yn herio Harry Fry. Mae allan yn croesi Casnewydd sy'n tirio, Jamie Hughes sy'n sgorio a Llanymddyfri sy'n ymestyn i mantes. 15 pwynt i'r ymwelwyr. Casnewydd 7, Llanymddyfri 15. Na, Casnewydd yn dechrau edrych fel bod nhw'n ymdopi ar ymosod Llanymddyfri ni, ond Jamie Hughes yn cario'r bêl ni, yn dod o dyfnder. Bwrw'r dyn cyntaf drosto, a croesi llinell cais, a gwaith ag yn Jamie Hughes yna. Ie, Jamie Hughes yn darganfod y cefnwr Shea Foster-Smith yn defnyddio i gryfder a'i bwysau i groesi'r llinell gais. Mae Iowan Hughes gyda'r pwyntiau ychwanegol. 10 pwynt yw'r gwahaniaeth eto fan hyn. A Ken, ydy'n deg i ddeud ar sail y gêm, mae hyn yn eitha teg yr hyn o wedi Llanymddyfri ymestyn i mantes chydig bach mwy? Ie, yn sicr. Llanymddyfri, mae'r ddau tîm wedi chwarae'n dda iawn yn y hanner cyntaf. Fi'n credu Llanymddyfri sydd just wedi cael y gorau o'r tir a'r pêl a wedi creu tymau bach mwy na Casnewydd wedi gwneud llai o camgymeriadau sydd wedi rhoi'r dau cais nhw ar dau kick-off. Llinell hyfryd gan Josh Reid ar ei ganfed ymddangosiad. Buckland ar bêl yn sydyn allan i Foster-Smith sy'n sythu. Hart dros y bêl. O, kick-off, bod y dyfarnwr yn rhybuddio Hart, a fe ath am y bêl beth bynnag. Ail waith yna, nawr taflu'r bêl bant a cael ei cerdded nôl deg. Ond penderfyniad i Casnewydd fan hyn nawr, i mynd am pwyntiau, neu i ceisio cael un nôl mewn i'r gêm. Am y gornel maen nhw'n mynd. Penderfyniad gan y capten Ben Roach a Matt O'Brien. Dwi'n siŵr o gan fodd i gyn i ddeud yn y penderfyniad yna hefyd. A fi'n credu na'n meddylfryd y tîm, os mae da chi ffordd i chi moyn chwarae yna beth yw'r meddylfryd, wel pam lai, a mae rai bac o hwnna, neith e ddim gweithio trwy'r amser, ond os chi'n neud e digon aml, neith e dod talu ffrwyth. Mo! Roach yn casglu. A Henry Palmer sy'n gyda'r bêl. Bachwr Casnewydd. Mae hon yn drefnus gan Gasnewydd. Taken down by yellow. Ond mae'r bêl ar y tir. Gwaith arbennig gan y porthmin. Nothing for me this side. Nothing for me. A mae Ben Roach yn cael gair bach efo'r dyfarnwr. Yn gofyn iddo fo. Neud penderfyniad arall, ond mae o wedi penderfynu na sgrym fydd i Llanymddyfri. A dyma ni unwaith eto. Lee Rees yn arwain y dathlu. Iowan Hughes wrth i fod a Evan Sheldon y blaen ysgellwr ifanc. Gynt o Brifysgol Met Caerdydd. Yn chwarae i Llanymddyfri. A mae hon angen bod
yn sgrym drefnus. I Llanymddyfri'n ddofn yn ei hanner ei hun. Sgwni os fydd hwn yn hapus gyda'r hanner cynta. Maen nhw ar y blaen. Maen nhw wedi treulio dipyn o amser. Yn nwy ar hugen Casnewydd. Kick gosb i Llanymddyfri. A mae'r holl bwysau oedd Casnewydd yn dechrau adeiladu, yn dechrau gwasgu yr ymwelwyr yn cael ei ryddhau gyda 2 gamgymeriad yn olynol gan y tîm cartref. Hughes yn rhoi di allan dros yr yslys bella. Chydig llai na munud i fynd yn yr hanner cynta. Siwr fy ni'n gweld Llanymddyfri'n defnyddio'u profiad yma'n hyn i redeg y cloc. Cymaint sy'n maen nhw'n gallu i fynd i fewn i'r hanner gyda 10 pwynt rhwng y ddau dîm. Davies, o chwarae teg, mae hwn di wneud yn wych ar ôl i anaf cas ar ddechrau'r gêm. Wedi goffni ymlaen mae Llanymddyfri. Dim llawer i fynd. Llinell sydyn. Matt O'Brien rhwng y coesau. Oedd hi'n edrych yn well nag oedd hi. Chydig o bwysau ar Lloyd Lewis ar ôl y basnau rhwng coesau Matt O'Brien. Dwi'n siŵr bydd Casnewydd yn awyddus i roi chydig mwy o bwyntiau ar y bwrdd cyn yr hanner. Max Williams yn sythu mewn i Taylor Davies. Buckland ar Bailey O'Brien. Peard ar coesau. Chydig bach mwy ffres na'r gweddill ar ôl 10 munud yn y gell gosb. Taflu hi mewn i ardal y dacl Chris Long. Mae'n dod eto. O'Brien hyfryd gan y consiriwr. Ac eto O'Brien yn ffigio'r bas allan o'r drws cefn yn mynd nôl tu mewn tronau. Fry i Palmer, y bachwr. A Fry eto gyda'r beil. Foster Smith yn ochr gamu. Foster Smith bron. Hanner bylchiad gan y canolwr. It was stolen by Red first. A wedi ddwyn gan Llanymddyfri. It was stolen by Red because you've knocked it on. First was a knock on from 9 and it's half time. A dyna ni am yr hanner. You've knocked it on into 9. Gêm gan milltir yr awr rhwng ddau o dîmau gorau y wlad. Lee Rees yn dechrau'r gêm gyda'r cais hyfryd ner o fylchiad Adam Warren. Casnewydd nôl yn y gêm. Lloyd Lewis yn sgorio cais yn dangos i gyflymder cyn ochr gamu'n effeithiol. Ond hynny, Jamie Hughes gyda cais ol ar hanner. Yr oed Llanymddyfri ar y blaen i ffwrdd o gartref. A Casnewydd sy'n ddiger o hyd yn hyn ar ei hôl hi ar yr eglwyd. Wedi dod yma i chwarae ac yn ymosod gyda'r un hyder ar uchelgais. Rhoddodd dwy deitl iddyn nhw llynedd. Lee Rees yn mynd â chais gyda'r gêm a'r ymwelwyr nath adeiladu ar y mantais na'n go gyflym. Steph Hughes, Ken Owens yn ymuno a fi. A'n amlwg, Ken, maen nhw wedi dod yma llawn bwriad heno, Llanymddyfri. Ie, maen nhw wedi bod dan pwysau yn y 34 gêm dechrau tymor, dim ond i ennill yr un. A pan blaid, dod i'r tîm sy'n ar ben y brig yn Casnewydd. A di mynd nôl y beth maen nhw ddato, a chwarae'r meddylfryd sydd dan nhw. A maen nhw llawn heiddi fod ar y frig. Ond rhaid gweud, mae Casnewydd wedi chwarae yn dda'n amddiffynol, wedi rhoi pwysau ar Llanymddyfri, ond ddim cweit wedi cael digon o'r bel, neu cadw mynd trwy'r cymalau i roi Llanymddyfri dan pwysau yn ymosodol. Sôn am beth mae Llanymddyfri yn dda, no? Un peth maen nhw'n dod â i'w gêm, i'w tempo, cyflymder, a fe welson ni na o'r eiliadau cyntaf, Steph. Ie, bwriad nhw, really, i chwarae gyda dwysedd uchel, lledu'r bel, enghraifft arbennig o Rodri Jones jyst yn dal ar bel y bach yn hwyrach i greu'r amddiffyn. Ond ni'n gweld faint o crysau Llanymddyfri sy'n yn y llun nawr wrth i nhw sgori 4-5 o nhw. A ni jyst yn gweld yr awydd sy'n yn y chwarae. Hwn yw beth ni'n gyfarwydd â gweld gyda Llanymddyfri, a weche beth ni heb gweld i ddechrau'r tymor. A ni wedi gweld weche sawl gwaith yn ystod y hanner cyntaf.
Ie, dyna ni. Wel, yn ddiddorol, mae Llanymddyfri wedi colli bob ail hanner hyd yn hyn tymor yma, Casnewydd di ennill bob ail hanner, felly ddiddorol fel fydd hi'n mynd yn y 20 munud nesaf. Lloyd Lewis fyna yn siarad â'i dîm. A welson ni fe'n sgorio, welson ni gwaith trad, ei gyflymder. Sim lot o bobl yn gallu stopio fe pan mae'n cael bach o waglen y ddwy ar hugen, Ken. Na, un peth mae Matt O'Brien wedi wneud dros i newid pwynt yn ymosod, a mae jyst yn ffigio tu fas i deni'r amddiffynwr, tu fewn i Lloyd Lewis, a gyda dyn sy'n gyda'r pŵer a'r cyflymder na, mae fe'n really galed i amddiffyn i bwrw trwyddo, a cais dda, ond jyst moyn gweld bach mwy o hwn gan Casnewydd yn yr ail hanner. Ie, maen nhw wedi bod, ni'n gwybod chwaraewr o talent a cyflymder Lloyd, ond ni heb gweld lot o fe ar y bel, a yn anffodus i Casnewydd, maen nhw heb lledu'r bel wella yn gwagle i'r Sianeli Llydan. A hefyd roi clwyd i Llanymddyfri yn amddiffynol, maen nhw wedi cystadlu yn ardal y dacl sy'n arafu cyflymder bel Casnewydd lawr, a wedyn ni o ganlyniad, mae rhaid i Casnewydd edrych ar ffyrdd gwahanol i ymosod. A gair gais Jamie Hughes, achos mae teimlad gwahanol, Ken, mae mewn i'r hanner gyda 10 pwynt o fantes i gymharu â 3. Gallai ni wedi digwydd. Wel, i fod yn deg, Llanymddyfri sy'n bod ar ben yn y hanner cyntaf gyda'r tir a'r pel. A bydde Casnewydd wedi meddwl, ni reit ynddi. Mae'r cais ma gyda Jamie Hughes yn ffindio'r y canolwr fyny, dangos ei pŵer, mynd drosto. A sy'n lot o gwaith dda gan Casnewydd fan hyn, yn atal y sgarmes symudol a wedyn i'r sgrym. Ond mae'n jyst rhoi'r extra pwynt yna, 10 pwynt o fantes ar y hanner. Bydde lot fwy o hyderus i Llanymddyfri mynd mewn ar y hanner na Casnewydd. Mae'n rhaid gael jyst cydbwysau da yn ymosod nhw, maen nhw defnyddio'r blaenwyr a'r olwyr yn cyfuno. A tro na, jyst gweithio nhw rifau mas, fel o'n nhw'n cael Jamie Hughes yn rhedeg at canolwr Casnewydd a metr mas o profiad mae'n anodd iawn i daclo prop. Fi'n credu un peth mae Llanymddyfri wedi cael yn yr hanner cyntaf. Maen nhw wedi gweithio'n galed oddi ar y bel, neu lot o gwaith o pobl ddim yn gweld. Cwrs o ciciau, dod o'r ochr arall y ca i creu dyn extra. Os maen nhw'n cadw wneud na'n yr ail hanner, maen nhw'n rhoi pwysau ar Casnewydd, a maen nhw'n troi Casnewydd sydd wedi ddim rhoi cyfle i chwaraewyr fel Lloyd Lewis, fel Iwan Davies, i cael nhw yn y gêm. Ie, bydde buddigoliaeth ar yr hawl yn rhoi gymaint o hwb i'w tymor, ond dyna ni, y gêm gyntaf, rown 4 gêm arall dros y penwythnos, Aberafan yn erbyn Pen y Bont, Abertawe yn croesawu Caerdydd, Quins Caerfyrddin yn hyrio Pontypool, a Gleneboe sy'n croesawu Rygbi Gogledd Cymru. Rygbi Gogledd Cymru eriod i ennill ym Mharc Eiriais. Ond fel wnaethon ni sôn ar dop y raglen, mae pethau yn dyn iawn ar frig y tabl, a Pen y Bont yn un o'r tîmau yna sydd wedi gwella'n sylweddol eleni. Na, maen nhw wedi. Maen nhw'n cael cydbwysedd yn eu tîm. Lot o chwaraewr ifanc i dod mewn sy'n syrenu. Ond lot o beth, mae Scott Baldwin wedi dod mewn fel prif hyfforddwr gyda'r profiad o gweithio Newcastle. Mae fe'n gwybod y ffordd mae'n moyn chwarae, a wedi hyfforddwyr ifanc talentog gyda fe hefyd, Bradley Davies, Matthew Morgan, sydd wedi rhoi hwb enfawr i Pen y Bont. A i fod yn deg, Baldwin a Matthew Morgan o'r dre hefyd, sydd yn, maen nhw'n gwybod beth mae rygbi yn Pen y Bont am biti. Ie, lot o chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo yn system, yn adran y gweilch, yn system Pen y Bont, ond hefyd yng Ngharfan Caerdydd, Steffan Emmanuel yn un sydd wedi syrenu, a falle yn un sydd wedi dysgu o chwaraewyr fel Ben Thomas gyda Rhanbarth, a wedi bod yn dangos ei dalent i'w glwb. Mae wedi bod yn wych tymor mai Caerdydd. Hwn oedd y gêm yn ebyn Gleneboe le gath e ser yn y gêm, a just am chwaraewr ifanc, mae'n mor eiddfed, mae'n deall y gêm, mae'n deall pryd i redeg, pryd i gicio, ond hefyd mae gyda fe ochr corfforol i'w gêm hefyd fel canolwr. A fi'n credu o fwy o amser mae fe'n cael ar y ca, y fwy o amser yn amlwg mae'n ymarfer gyda tîm cyntaf Caerdydd hefyd, sy'n dîm dda iawn yn ymosod, felly mae hwnna'n mynd i fod yn hwb i fe, a mae fe wedi bod yn arbennig. Ie, a bydd Gleneboe yn amddiffyn y darian her dros y penwythnos. Chi'n cael y darian hel am rhediad da ar eich tongen eich hunain. Dylse fi dweud, Rygbi Gogledd Cymru erioed i ennill yn Gleneboe. Mae'n le anodd i fynd, fel ti'n gweld hon yn mynd? Bydd yn eitha agos, mae lot o chwaraewyr profiadol yn tîm Gleneboe nawr, chwaraewyr fel Johnny Evans, sy'n chwarae lot o gemau Rhanbarthol.
mae fe'n rhoi rhywbeth extra ar pob gêm nawr. Ti'n fawr, a fi'n siŵr, wel, Rygbi Gogledd Cymru yn dod lawr. Ddim lot o pwysau arnyn nhw, os bydd Paul yn meddwl taw Glyn Ebwy sy'n mynd i cipio ddi, ond pwy oer. Ond, chwad, Eugene Cross Park yn lle anodd i mynd i chwarae. Eugene Cross, ddim Parc Geirias. Mae wedi bod yn wythnos hir. Right, okay, welson ni Lloyd Lewis yn ochr gamu yn yr hanner cynta. Alla weithoch chi, ni'n gwneud y mwyaf o Steff cyn bod e'n mynd off ar ei drafels i'r Unol Daleithiau. A mae fe wedi bod allan yr wythnos yma yn dangos i chi sut i wella'r elfen yma o'ch gêm chi, eich clwb. Rhymai pawb, Steff Hughes yma, canol o'r dreigiau. Heddiw, ni'n mynd i edrych ar ochr gamu. Fi wedi chwarae yn ebyn rai o'r gorau yn byd rygbi, fel Cheslin Colby. Gan ni torri'r sgil lawr i weld beth sy'n neud chwaraewr fel mor effeithiol. Y peth cyntaf i gofio yw ni moyn dod i'r amddiffynwr bant o balans. Felly, ni'n mynd i defnyddio'r corff i esgus symud i'r dde. A wedyn ni, yr ail pwynt yw bod yn gryf o'r gos arall. Felly, ni'n mynd i defnyddio'r corff i esgus i fynd i'r dde a pŵer bant o'r cos mewn i'r gwagle. Unwaith ni'n creu'r gap, cyflymder trwy'r gap sy'n bwysig nesa. Dwi'n mynd i ochr gamu i'r dde, mae'r bêl mynd i fod ar yr ochr dde. Os fi'n mynd i ochr gamu i'r chwith, mae'r bêl mynd i fod ar ochr chwith gyda fi. Felly bod fi'n gallu defnyddio'n law i cadw'r amddiffynwr bant. Y sgil mae Cheslin Colby'n neud yn dda iawn yw cyn i fe neud yr ochr gamu, i ddefnyddio ei gorff, mae'n neidio i'r awyr. Wrth i fe neud hynna, mae'r amddiffynwr yn aros yn ston, a unwaith mae'n glanio, mae'n gyflym mewn i'r gwagle. So mae'n neidio, a wedyn ni symud yn gyflym mewn i'r gwagle. Felly y 3 pwynt fwyaf pwysig. Yn gyntaf, ni'n trial cael yr amddiffynwr bant o balans. Yr ail peth yw bod yn gryf o'r gos allanol, a'r trydydd peth yw bod yn gyflym mewn i'r gwagle. Gobeithio mae hwnna'n helpu dorri lawr sgil yr ochr gamu. Wel, fel arfer, ni'n gofyn i olwyr am ei atgofion yn ochr gamu, ond Ken, ni wedi gweld ti'n neud e, sawl gwaith, i'r sgales ai Gymru. Ti'n cofio Steff? Ie, Steff yn cofio, sa'n cofio. Ie, na, fi cofio Judgment Day, nath e, fi credu right foot beauty a step, a ie, oedd e'n great try. Right, left, right. Ond Steff, ges ti bach o stick yn Ciaran Hadi wythnos diwethaf, bod ti ddim wedi, o ti'n dangos ni sut i blymio dros y llinell, o ti ddim actually wedi neud e. Tro ma, wel, swn i ti'n ochr gamu. Ie, wel, oedd e'n bwrw glaw yn, dath y glaw lawr yn really drwm, so ie, na, falch o'n i'n gobeithio gallu helpu, ond dyw'r bag na ddim yn symud, so mae'n eitha-rwydd i wneud e fyna. Gobeithio bod mwy ddod wrth o ti cyn bod ti'n mynd. Ond dyma beth sydd i ddod ar S4C dros y penwythnos. Cymru yn erbyn weriniaeth Czech, gwedd Darllediad, fori am hanner G5. Sgorio rhyngwladol, gwlad yr Ia yn erbyn Cymru am 20 munud wedi 7. A wedyn, wel, llwyth o bêl-drod os y dyddiau nesaf. Nos Lyn, Cymru yn erbyn Montenegro. Cyfle i weld y gêm na am 20 munud wedi 7. Rygbi hefyd y gwylch yn erbyn y Bulls. Gêm gartre i'r gwylch nos Sadwrn. Caerdydd yn erbyn y Scales. Cyfle i weld y gêm y ddarbi am 9:45. A wedyn, wrth gwrs, fyddwn ni nôl. Dydd Iau nesaf, Llanymddyfri yn erbyn Abertawe a chyfle i weld yr uchafbwyntiau i gyd cyn hynny nos Fawrth am 10 o'r gloch. Scarlett felly dal yn edrych am ei buddugoliaeth gynta. Siawns gyda nhw i wneud nawr barc yr arfer i Sadwrn? Ie, fi'n credu, byddai'n dod lawr i'r ardal y dacl eto ar 5 blan, fel oedd e pythefnos nhw, bydd yn siomedig, ddim i cael ei fuddugoliaeth wythnos diwethaf yn erbyn Connaught. Ie, bydd nhw'n hyderus mynd lan i'r Gaerdydd i cael y fuddugoliaeth lan fyny. Caerdydd gyda nifer o anafiadau, so gobeithio bod nhw'n cael tîm llaw mas a gewn ni gêm ddarbi anhygoel ar y penwythnos. Ross Evans yn ymuno ni'n gyflym cyn dechrau'r ail hanner. Y dysesiad i'r hanner cynta, 10 pwynt o mantes. Gweddol bodlon, Ross? Ie, hapus. Wnaethon ni reoli'r rhan fwyaf o'r gêm, tyrogaeth, bêl cloi cael ei creu a wnaethon ni gofyn lot gwasanaethau nhw, so hapus i sgori creusiniaethau ni. A cyn y gêm, nes i sôn bod chi wedi bod yn ffocysu ar eich disgybleth, chi'n edrych yn weithgar iawn mas na. Be oedd y prif neges yn y stafell newid? A cadw fynd, tyrogaeth yn bwysig, gêm cico ni'n bwysig, dwi bach yn pwysau nhw, a nes siŵr mae'n ddiffyn ni cadw yn cryf. Right, Ross, pob lwc am yr ail hanner. English language commentary is available with Steff Hughes and Phil Steele. Mae Ken Owens ar y fi'n ymuno ag Griff McKee yn y Gymraeg.
Llanymddyfri a Casnewydd nôl ar y cae. Barod am yr ail hanner gyda'r porthmyn ar y blaen o 10 pwynt. Mae'n Casnewydd fydd angen taro nôl yn gosedyn yr ail hanner yma. Hynny, Llanymddyfri sy'n wedi dwy'n hi. Jones yn aros am y bêl yn ceisio y siswrn gyda Hughes. Ac o drwch blewyn yn llwyddo i wneud y mwyaf o'r bas slack. Howley yn sythu tuag at Reid a Joe Peard. Ffigio'r bas i Scrag nôl tu mewn i Hart, ond lot o bwysau ar yr wythwr gan Max Williams. Hughes yn dadlwytho. Brwydyr ar y llawr gan Henry Palmer. Dyma'n mynd eto, Scrag ar y bêl. Y blaenwyr yn ei gwaith caled i'r porthmyn. Yn y munud agoriadol. Ergyd nerthol gan Palmer. Yn eto ffrai oedd hi. A mae'r bêl ar gael i'r porthmyn yn ceisio mynd am y gic. A mae Johan Hughes wedi troethi i ffwrdd o'r cae ymlaen i'r trac redeg. Dal ar y llawr Gabe Howley sy'n cymryd munud i ddod nôl i'w draed. I agree this offside, but it's just accidental. Nothing he could do. Yr dyfarnwr ddim am gosbi Llanymddyfri am gamsefyll y manne. A hoi yw hi. Wrth ni weld Gabe Howley ar y llawr. Ond mae'n edrych fel petai Howley'n dod nôl i'w draed. Yes. Hyfforddwyr Casnewydd ar yr ochr bella. Mae Tyrone Morris a'i dîm. Fe ganddyn nhw ddigon i ddeud ar yr hanner wrth i tîm 10 pwynt ar ei hôl i heb golli eto y tymor yma. Mae'n gobeithio mynd i frig y tabl os petawn nhw'n gael mwy na 2 bwynt. Ac beth ti'n meddwl falle fyse hyfforddwyr Casnewydd wedi deud hanner amser i drefnu'r tîm ar gyfer yr ail hanner? A fi'n credu mae'n rhaid nhw cael fwy o'r tir. Nhw ddim wedi chwarae lot yn hanner Llanymddyfri, a wnaethon nhw ddim rhoi Llanymddyfri dan pwysau. Wnaethon nhw troi'r bêl drosto pan nhw'n mynd trwy'r cymalau. Mae gen nhw mynd 8, 9, 10 cymal i roi pwysau ar Llanymddyfri. Nhw ddim wedi wneud na. Cwpl o weithiau wedi David Buckland yn codi'r tempo'r gêm. Fi'n credu mae angen nhw'n wneud hwnna i roi stres o straen arno Llanymddyfri. Ond fi'n credu bydd chwarae yn ardaloedd iawn a creu pwysau. Gabe Howley nôl ar ei draed. Yr eilydd fel prop pentyn i Llanymddyfri ar y fainc ydi Berian Watkins, felly dwi'n siŵr bydd tîm y ffordd i Llanymddyfri yn ddim yn meindio os bydd Berian Watkins yn ymlaen yn fuan achos mae sgrymio fo yn hynod ddinistriol a cario rownd y cae hefyd. Mae'n arf mawr i'r porthmyn. Chwaraewr profiadol aros ar y lefel yma. Yna beth sydd da gyda Llanymddyfri yw'r dymder reit ar gros y garfan. Os mae chwaraewyr yn mynd lawr, mae rhywun arall fel arfer yn gallu stepo lan. Ond mae lot o profiad da nhw ar y lefel yma o'r gêm. Lewis ar yr yslys agos yma. Gyda y paent ar ei sgidiau llachar melyn o. Mae'n siŵr fydd o'n ysu am gais arall heno yma. Dim ond un hyd yn hyn y tymor yma. Sgrym dda arall gan y porthmyn. O'Brien gyda'r bêl mae'n llac i Ffriwyn. Sydd eto yn ochr gamu. Johan Davies yn sythu ond yn cyfarfod Rodri Jones sy'n taclo'n greu. Skinner. A Buckland yn gofyn am chydig o gymorth gan i flaenwyr. A'r box kick ar fi'n dod. Mae'n mynd am Matt O'Brien, ond di'r bas ddim yn cyrraedd dwylo tro cynta. Adlamu unwaith cyn cyrraedd dwylo John Morris. Chip dros y top gan Johan Davies yn cyrraedd Johan Hughes. Jack Davies sy'n gweld gwagle. Mae hwnna. Mae'n disgyn. A mae'n edrych fel bod yn oce. Jack Davies. Knock on, going for two-handed, just a knock on.
Casnewydd yn ceisio rhyngipio, mae wedi mynd mlaen. Hughes, Ioan Hughes, Jack Davies. Mae'r bêl, mae o'n cael ei dynnu i lawr. Jamie Hughes yn sythu tro yma, eto yn ddinistriol yn cario'r bêl dros y llinell fantais. Warren, Jack Davies yw'n, wel mae wedi bod yn ddylanwadol yn yr ail hanner yma, ynysu gael ei ddwylo ar y bêl. Mantais i Llanymddyfri, sefyllfa deniadol i fynd am y pist i ddeud y lleia. Lee Rees yn pwyntio tuag atyn nhw'n syth, a Ken ti'n nodio ma'n ein y penderfyniad cywir. Ie, mae fe. Na beth jyst yn siarad amdano gyda beth mae Casnewydd ddim wedi wneud. Llanymddyfri wedi cadw mlaen yr bêl a rhoi tempo ni, a rhoi Casnewydd dan pwysau, a wedi roi'r cyfle i roi cic osbant. Mae rhaid clodfori i fod yn deg, y ddau tîm, y ffordd maen nhw'n chwarae, yr awch mae sydd dan nhw i chwarae ar meddylfryd ni. Ond fi'n siŵr bod yr fforddwyr jyst moyn gwella tacluso lan y cywirdeb na. Ond mae'n gret i gweld beth y ddau tîm sydd o mas mae i chwarae heno. Hughes, 3 allan o 3 hyd yma heno yma. A fel arfer, da ni'n gweld Jack Maynard pan mae o'r y cae fo sydd gyda'r tŷ, ond heno yma Jack Maynard ar y fainc. Felly Ioan Hughes amdani. Yn gywir unwaith eto i'r maswr. A Llanymddyfri yn ymestyn ei mantais. Ond mae'n rhaid dweud, fel ti'n dweud, am y tîm y hyfforddi falle'n, wel, tynnu gwallt o'i pen hefo'r tiriogaeth. Mae Casnewydd yn edrych i chwarae'r bêl o mor ddwfn, dyn nhw ddim yn dod mlaen. Ydy yna'n anarferol falle i weld rhywun fel Matt O'Brien ddim yn rhoi cic i'r bêl awr y cae? Mae'n gweld lle mae'r gwagle. Ie, nath e'n neud reit ar dechrau'r gêm. Mae'r ceiso, mae'r penderfyniad o'r tîm bod nhw'n moyn chwarae bach fwy. Ond fi'n credu i wneud ni, mae rai chwarae'n ardaloedd iawn. Fel wys i, mae Matt O'Brien yn deall y gêm well na bod ni neb yng Nghymru ar y lefel yma. A fi'n siŵr bydd y hyfforddwyr a'i tîm moyn gweld e. Just troi Llanymddyfri bach fwy a roi nhw'n yr ardaloedd cywir. Ambell newid yn rheng flaen. Casnewydd am yr ddau wedi cario'n syth. Workman a Nathan Evans y ddau yn cael ei dwylo ar y pêl yn gynnar yn yr ail hanner yn nwy ar hugen. Llanymddyfri, mae wedi mynd ymlaen. Matt O'Brien gyda'r bêl yn gwthio Lee Rees i ffwrdd ohoni. Buckland tuag at yr ochr dywyll. O, mae wedi mynd nôl gan Lee Rees. No advantage, we're always going backwards, just a knock-off. Yn tacluso'r llanast, ond maen nhw'n dod nôl. Y bêl wedi mynd mlaen gan Scrag. Scrum i Gasnewydd, reit o flaen y pist. A chyfle i'r blaenwyr ffres ar y cae i ddangos i cryfder a'i pŵer nhw. Oedd hi'n penderfyniad diddorol gynharach pan math Ioan Hughes am y 3 pwynt yn sylweddoli bod y gêm yn mynd i bod yn agos ar y diwedd. Penderfyniad cywir i adeiladu dros 10 pwynt y fantes. 13 pwynt y fantes ni. A bydd hi'n diddorol yna, beth yw meddylfryd Casnewydd? Ydyn nhw'n mynd ar ôl sgrym Llanymddyfri, ceisio chwarae, neu mynd am pwyntio hyn? Llanymddyfri sy'n gwthio. O, fe ni'n gweld hwn eto. O, mae blaenwyr Llanymddyfri. Wel, maen nhw'n llwglyd i fynd ar ôl rheng flaen Casnewydd yn fan hyn. Na, mae sgrym Llanymddyfri sydd gyda'r goruchafiaeth ar y foment. Ond maen nhw'n bwysig bod nhw'n aros yn disgybledig yn beth maen nhw'n ceisio wneud. Aros yn sgwar, gwthio'n syth, ddim ceisio codi neu mynd lawr. Ac beth maen nhw ddim moyn reid yw rhoi cyfle i'r dyfarnwr wneud penderfyniad gallu mynd yn erbyn nhw. Crouch! Casnewydd fydd yn bwydo eto felly ar linell 5 metr y porthmyn. O, mae gigos i Gasnewydd. Reit o flaen y pist yma'n hyn. Penderfyniad mawr yn dod i arweinwyr y tîm cartref. Mae Matt O'Brien yn mynd yn sydyn. Y bêl i Skinner sy'n cael ei dynnu'r tir. A maen nhw'n mynd yn sydyn yn croesi Casnewydd i hael gais o'r gêm a'r capten Ben Rout sy'n sgorio hi
Dydi Casnewydd ddim am ildio. Maen nhw'n ysu i ddod nôl yn y gêm. Maen nhw ar ôl Porth yn mynd. Un peth sy'n rhaid clodfori Matt O'Brien i fod yn deg. Mae wedi cael cwbl beth yn anghywir yn ei penderfyniadau heno. Ond pob tro mae gyda'r pen lan, mae'n edrych, mae'n gweld beth sy'n mlaen, pwy cyfleuon sy'n mlaen. A na beth nath fyna i fod yn deg. Pen lan, gweld bod Llanymddyfri ddim cweit yn barod, tap mynd, un cymal, a wni Ben Roach yn croesi'r llinell gais. O'Brien yn slotio ner rhwng y pist, felly 6 pwynt sydd yn ddi. Ar ôl trosgais i Gasnewydd. O'Brien yn gweld y cyfle'n syth ar capten. Ond mae'n anodd stopio dyn fel Ben Roach mor agos a hynny i'r llinell. Yn gwaith afna gan y chwaraewyr oedd yn cefnogi, achos ddim fi'n siŵr bod penderfyniad cyflym oedd yna gan Matt O'Brien, ond nhw dros y bêl, cliro fe, pêl cyflym, a gwaith a gan Ben Roach. Oedd hon yn uchel, nid y dyfarnwr ar John Morris, nath o'n wych i gasglu o'r awyr. Matt O'Brien yn gweld gwagle dros Ben Toby Baldwin. A dyna be oedd o'n trio neud gyne. Mae'n wedi gweithio tro ma, just tu allan i ddwy'r hugen Llanymddyfri. A chyfle i Gasnewydd roi pwysau. Yn edrych ddim i roi cyfle i Llanymddyfri setlo, ond ddim byd maen nhw'n wneud. Gath ddim cweit yn iawn yr adegau yn y hanner cyntaf, mae'n gweithio hyd yn hyn yr ail hanner. Penalty, 5 jumping across. Mantais i Gasnewydd. Number 5 jumping across. Ed Scrag yn neidio jumping across. ar hyd y lein. A mae Matt O'Brien, di o ddim yn edrych am y pist, mae'n mynd syth am y gornel. Ac mae hyn yn benderfyniad dewr gan y tîm cartref. Mae fe, ond na beth yw'r meddylfryd mae'r tîm wedi bod trwy'r nos, a i fod yn dig, maen nhw'n cadw at y strategaeth ni. Ond mae rai gweud, mae wedi mynd camgymeriad, kick-gosp o Llanymddyfri, mynd lan i'r car, kick-gosp eto. Nhw sy'n gyda'r momentum, a mae rhaid yn wneud y fwy o'r momentum ni a'r tiriogaeth. Play on. Mae hwnna'n llac, a mae'n dod i'r porthmyn, a Evan Sheldon sy'n gyda hi, ond dwi'n meddwl bod y dyfanwr wedi gweld camgymeriad yma. Matt O'Brien, waw, am dacl gan Chris Long, fo sy'n ar wylod y pentwr. A Matt O'Brien yn ceisio mynd yn sydyn. Wel, mae Johan Hughes yn chwerthu. Rhannu joc bach efo Matt O'Brien yn ceisio dal yr ymwelwyr allan. A Matt O'Brien yn ceisio mynd yn gynt na'r gwynt. Wel, double tackle. Ed Scraggle yn hefyd. Na, amddiffyn dda fyna gan y ddau ail reng i dal fe lan. A Johan Hughes dan y bêl. Diddorol. Matt O'Brien mae'n gwneud 3-4 gwaith. Na beth mae'n disgwyl. So na pan mae Llanymddyfri methu troi cefnau. Bach yn diddorol. So y dyfarnwr ar hanner siarad gyda tîm Llanymddyfri. So jyst angen bod yn penderfynol yn ei penderfyniadau i gadael pawb gwybod beth sy'n digwydd. Josh Skinner yn chwarae'n safle'r blaen a sgellwr. Felly chwarae'n rolenna 5 pôl o'r blaenwyr. Buckland yn bylchu, ond y dacl yn wyrthiol. Mae Casnewydd yn dal i ddod. Penny yn neud yn hyfryd i gasglu. Penny sy'n dal i fynd y gic drwy'r bwlch. Holl ffordd i'r asgell yn cael ei daro mlaen gan Ffriwyn. Ond trwch blewyn oedd hi i Gasnewydd i sgorio eto. Mae pethau dechrau clicio i Casnewydd yn yr ail hanner yma. Matt O'Brien, ni wedi siarad eitha lot amdano fe trwy'r gêm. Mae fe'n dechrau reoli pethau, mae David Buckland yn codi'r tempo. A maen nhw dechrau ar lefel bach gwahanol nawr, maen nhw dechrau mynd lan trwy'r gears. A ti'n bydd yn diddorol fel mae Llanymddyfri'n ymdopi. Mae dan nhw digon o profiad, ond mae hwn yn wasod yn digwydd pan mae 2 tîm dda yn mynd yn erbyn i gilydd. So mae jyst bwysig i Llanymddyfri cadw fynd yn amddiffynol. A jyst cael y tir. A hefyd yn dod mlaen i'r cae yn lle Iowan Davies. Mae Carwyn Penny sydd yn chwarae'n safle'r maswr hefyd. Felly Casnewydd gyda 2 chwaraewr sy'n grefftus.
sy'n creu cyfleoedd allan o ddim byd. Y porthmyr sydd gyda'r bêl. Rhodri Jones yn cario'n gryf. Time it. Ellis Jones, y blaen a sgellwr. Ball is available. Play on. Yn cario. A Lee Rees sy'n aros am hon. A'r gic i lawr y cae gan y mewnwr. Dros yr Estlys bella yn rhyddhau chydig o bwysau ar Llanymddyfri ac yn rhoi cyfle i ni fynd i lawr at Lorin. Diolch Griff, Ty Morris yn ymuno fi. You've come out firing in the second half in every game this season. Bridgend, Aberafan, Swansea, and now today. What are you telling them in there in the changing room, Ty? I'm saying they're not getting any food after the game unless they perform second half. No, credit to the guys. They're very good at problem solving. And we just asked for a little bit more energy, to be honest. And we felt that we defended big parts of that first half, and Llandovery probably won the races, run the energy battle. So I think second half we've come out, started well. So we're praying that we can just get another try now and stay on top. Buckland almost got over there. We saw Matt Bryan's massive kick, another one, put you in the corner. Where on your halfbacks? Yeah, they're exceptional players and can control the game really well. I didn't think they kicked particularly well first half, I'm honest. So I think, they know that we want to try and squeeze them a little bit more now second half and probably keep the pressure on. Ty, thank you very much. Cheers. Mae Jack Davis wedi casglu'r bêl yn ddofn yn ei ddwy ar hugain ei hun a wedi gwneud yn arbennig i fynd ar porthmyn nôl tuag at hanner Casnewydd. You're not going to pin him in. Fel ni'n gweld ambell newid i Llanymddyfri hefyd fel ni'n sôn Berian Watkins ymlaen i'r cae yn safle'r prop Pentin a dyna fo ar y llawr yn cario. A Lee Rees yn pwyllio. Make sure we're all behind. Cyn barod i roi chydig o bwysau ar Matt O'Brien sydd yn ôl yn gwarchod y gwaglau i'r tîm cartre. Ydi hwnna wedi mynd mlaen gan Hughes, Buckland sy'n sythu. Penny yn ochr gamu dwywaith. Tackle! Ond yn cyfarfod Chris Long ar eilydd tro ma Nathan Evans yn ffigio'r bas. Mae Casnewydd yn rheoli'r bêl yn fan hyn. Release! Cynara deg yn symud ymlaen. Max Williams. Use it! A Buckland. No. Sy'n mynd No, we're still in. am y gic yma'n hyn. Mae'n uchel, dydy ddim yn hir. Pwy fydd yn terbyl? Am gasgliad wych gan Baldwin. Yr asgellwr profiadol. Yn chwarae digon o'r gêm 7 bob ochr. Bellach yn chwarae Llanymddyfri. Aaron Warren, un erbyn Lloyd Lewis. Lloyd Lewis sy'n ennill y frwydr. Rees yn fflat tuag at Taylor Davis sy'n dal i fynd yr anaf gynnar yn y gêm. A Hughes sy'n uchel. Buckland yn gwarchod. Hart yn taclo. Use it! Mae Penny yn penderfynu chwarae. A mae Shea Foster-Smith yn rhoi hon. Tuag at yr Estlys. Lloyd Lewis yn casglu ac yn troi 360. A mae Skinner yn mynd syth mewn i chwaraewr ei hun. A hwnna'n amlwg reit o flaen y dyfarnwr. A chwarae diddorol yn fan ddau dîm. Ddim rili'n gwneud llawer ei gilydd ond chydig o tennis gyda'r bêl. Mae nhw dal y ddoi hyn nhw'n trial cadw chwarae fo'n dig. Un beth sy'n sicr. Mae'r ffitrwydd fynd i dod gwael. Y tîm sydd fwy a ffit yn mynd i dod i'r ffrant heno, ond hefyd yr eilyddion, yr boi sy'n dod off y fainc. Ond mae'n rhaid gweud, mae'r ddoi tîm, dyma'r meddylfryd, a mae'n rhaid clodfori nhw, bod nhw'n cadw gyda'r meddylfryd na, dyn nhw ddim yn tinhau, maen nhw'n jyst yn baco beth maen nhw'n moyn wneud. A mae'n rhaid gweud, y ddoi tîm, mae'r ser a'r boes yn y backs, maen nhw'n sy'n Aaron Warren, Adam Warren, Jack Davis, Lloyd Lewis, Johan Davis, ond mae'n rhaid rhoi clod i'r boes yn neud y caib ar raw yn y blaenwyr, bwrw raciau, nhw sy'n rhoi tempo i'r gêm mae fo'n deg.
Digon o rygbi I ddod dros yr wythnos nesa. Y gweilch yn erbyn y Bulls nos Sadwrn. Caerdydd yn erbyn y Scarlets. Ail ddangos y gêm honne am chwarter I 10. Darbi arall rhwng y ddau dîm yna. Uchaf bwyntiau clwb rygbi nos Fawrth am 10 o'r gloch. Ac yna, fy ni manc yr eglwys ar gyfer gêm Llanymddyfri yn erbyn Abertawe. Tro cynta I ni gael gweld Casnewydd Llanymddyfri o dan y llif oleuadau. Crouch. Llanymddyfri'n bwydo I fewn i'r sgrym hon ar ôl I Skinner redeg fewn i'w chwaraewr ei hun. A gyda nerth Berian Watkins yn y rheng flaen. Llanymddyfri sy'n troi y sgriw ar flaenwyr Casnewydd. Going forwards. Back you go, thank you. Llanymddyfri sydd wedi cael y gorau chafedd nawr. Gyda y profiad o Berian Watkins yn dod arno nawr. Fi'n siŵr bod ni'n gweld yn mynd ar lefel arall. A fi'n credu bydd y ddau tîm yn cadw chwarae, ond bydd hwn wastad beth mae Llanymddyfri moyn mynd nôl ato I cael y tir a cadw roi Casnewydd dan pwysau I cael y pwyntiau gobeithio cael fuddugoliaeth am fan hyn heno. Ie, dyma fo unwaith eto yn rheoli'r beil yn y Kevin Hart. They clearly gone straight for me. Do a step Ie, dyfarnwr Spurrier a'r dyfarnwr cynorthwyol yn ymfryd. Bo hwnna'n mynd I fod yn gigos by Llanymddyfri. 6 pwynt sydd rhwng y ddau dîm. O ganlyniad I ambell gigos I Ioan Hughes. A Llanymddyfri ar erchwyn y 2 ar 20 eto. Ddim yn gywir o fri gyllinell. A mae Llanymddyfri'n cadw rheolaeth o'r bêl. No, no, release! Sheldon sy'n rhoi'r bêl yn ôl. Nôl ar y tu mewn I Chris Long. Mae'n frwydr ar y llawr mantais. Kyle Taylor sy'n cael ei gosbi. Rodri Jones gweld gwaglau tu ôl. Lloyd Lewis Simon yn adlamu. Yn hyfryd I Llanymddyfri ac i'r asgellwr Aaron Warren. A maen nhw dal yn 2 ar 20 Casnewydd. Cic lletraws tuag at Toby Baldwin. Casglu, Cais. A mae Llanymddyfri yn sgorio I trydydd o'r noson. Cais hyfryd gan yr olwyr. A Ioan Hughes yn gosod I ffwrdd o'r droedd ddene. A Toby Baldwin yn gwenu o glist I glist. Na, Llanymddyfri yn adeiladu yn disgybledig iawn fan ni. Ddim cweith wedi cael beth yn y moyn o'r lein, ond jyst cadw mynd trwy'r cymalau, newid pwynt yr ymosod. Bach o look fan hyn, ond mae rai creu look. Aaron Warren yn cwrs o'r bêl cael e. A mynd I jyst chwarae pen lan. Ioan Hughes yn cael y bêl, gweld ble mae'r gwaglau, a jyst rhoi e mewn na. A fan ni Baldwin yn neud y gweddill. Cais gret. Ie, gwaith da gan Llanymddyfri'n symud y bêl o un ochr i'r llall yn y bôn. Yr ail reng, Max Williams oedd yn ceisio dal fyny gyda cyflymder Toby Baldwin ar yr ochr bella. Dyma'r gwahaniaeth rhwng y ddau tîm ar y foment. Fi'n credu mae'r Llanymddyfri just tipyn bach fwy patient am yn eddgar. Tywed mynd trwy'r cymalau a cymryd y cyfleon pan maen nhw'n na Casnewydd. Casnewydd just ar y degau yn gorfodi fe gormod. Ioan Hughes gyda cic arbennig rhwng y pist. Ac 2 gic arbennig yn olynol yw hi i'r maswr. Baldwin yn bles. A Hughes gyda y pwyntiau ychwanegol. 10 pwynt yn yma. 12 yn hytrach i'r maswr o fri. A Llanymddyfri fan hyn, mae'n siŵr fy nhw'n pwyllio cyn rhoi ti lawr y cae. 13 pwynt ar y blaen. Ddim yn bell ffwrdd o'r pwynt bonus ychwanegol na. Na, mae rhaid nhw cadw chwarae am y pwynt bonus yna. Dyn nhw ddim moyn mynd yn amddiffynol a rhoi gormod o'r pêl I Casnewydd achos maen nhw'n gallu sgori pwyntiau ni wedi gweld ni yn y hanner ma. Mae rhaid y Llanymddyfri cadw chwarae.
Rhys yn penderfynu rhoi yn farw dros yr yslys bella wrth i ni weld newid. Yn dod mae'r bêl yn gywir i Gasnewydd. Foster Smith i O'Brien. O'Brien yn sythu i'r eilydd Barney Nightingale. O'Brien yn gweld gwagle tu ôl yr amddiffyn. A mae Jack Davies yn gwarchod honne. Yn ddoedd dros yr yslys. Tafliad yn ddofn yn ei hanner ei hun i Llanymddyfri. Casnewydd jyst yn ceisio creu pwysau, rhoi pwysau yn o Llanymddyfri a chwarae yn 2 o a gorfodi Llanymddyfri mewn i camgymeriadau. Bwysig bod Llanymddyfri cael hwn yn iawn nawr. Sgrag eto. Wel, mae ddylanwad o yn glir yn y llinell i Llanymddyfri, a mae Rhys yn rhoi di syth i lawr y cae. Lloyd Lewis yn gweld sy'n dod. Penny ar y bêl. Yn dadlwytho i Foster Smith eto. Casnewydd yn cadw'r bêl yn fyw. Crane allan i O'Brien sy'n ffigio'r gic. A chydig o drwbl i Carwyn Penny. Llanymddyfri'n ceisio creu smonach. Ond mae'r bêl allan i Max Williams. Crane i Foster Smith. Y bêl yn syth yn fflat i Nathan Evans. Leave it there. A O'Brien tro yma yn rhoi'r gic. Mae'n adlamu unwaith dwywaith dros yr yslys. A chydig o diriogaeth i Gasnewydd. Dyna rhywbeth o Casnewydd ddim yn neud yn y hanner cynta. Ond mae Matt O'Brien nawr wedi... Mae'n pen lan, mae'n trio chwarae, cadw meddylfryd ni. Ond pan mae fe arno, jyst troi Llanymddyfri. Ie, da ni'n gweld Casnewydd yn mynd am yr ongl yna o'r ymosod tro yma yn yr ail hanner yn rhoi Llanymddyfri ar y droed ôl. Eiros Evans yn meddwl yn ddofn. Yn siŵr fydd o'n reit bles efo'i chwaraewyr o'n yr ail hanner. Yn siŵr fydd o'n... Wel, fydd o'n rwystredig gyda honne. Crane yn mynd y sydyn gyda cefnogaeth gan Josh Reid ar ei ganfed ymddangosiad. Yn chwilio am gais. O'Brien ar bêl nôl i Penny. Nightingale. Yn ffigio. Yn cadw'r bêl. Yn Casnewydd sy'n pwyllo am ambell i gymal. Mae di mynd ymlaen ac yn cicio'r bêl lawr y cae. Toby Baldwin, mae Toby Baldwin yn mynd i gyrraedd hon gynta. Ysgiliau pêl droed sy'n gadael Toby Baldwin i lawr yn y diwedd. Mae Llanymddyfri wedi mynd o'n ddofn yn ei 2 ar hugen ei hun. I 2 ar hugen Casnewydd yn rhyddhau'r pwysau yna ar ei amddiffyn hwn. Ie, Casnewydd wedi creu'r pwysau. Camgymeriad gan Llanymddyfri a maen nhw'n mynd eto. Ond na beth sy'n gadael Casnewydd lawr yr eiliad ola. Ond amddiffyn dda gan Llanymddyfri. Troi'r pêl drosodd a bron yn cael cyfle. Bydd Baldwin yn siomedig ni bod e ddim wedi cadw fe mewn achos cais sicr. How'd you go? How'd you go? Fe wedi creu argraff hyn o. 5 no! Sicr, Toby Baldwin. Digon o asgellwyr dawnus i Llanymddyfri dros yr ambell dymor dwytha. Cian Abram, Hallie Dole, ddim yn chwarae heno man ma. Toby Baldwin wedi rhoi i stamp o ar y crys rhif 14 ne. Figiad gan Foster Smith. O'Brien yn ceisio mynd i hun, a mae'n y berig yma'n ein i Gasnewydd. Braich y dyfarnwr sy'n yn yr awyr, a Matt O'Brien sy'n wedi cario hi mewn i drwbl ac yn dwyn hi yr eilydd, Tom Poole. A gwaith dda fyny, ond fi'n credu oedd Adam Warren yn canlu hefyd. Gwaith dda amddiffynol dwywaith fyny, a wedi ddau nhw dros y bêl, ond Poole yn dod bant ydi. Mae Owen Hughes yn penderfynu mynd am y pace yn hytrach na'r gornel. Ac eleni yn Super Rygbi Cymru, mae ennill gyda mwy na 15 o bwyntiau yn rhoi pwynt bonus i'r tîm. Felly
yn lle mynd am y gornel a mynd am I pedwerydd cais. Maen nhw'n mynd am y pist, a mae hon yn bwynt pwysig I Llanymddyfri. Ie, Euros yn sbio ffordd arall, ddim eisiau gweld on. Ceisio cadw'n gynnes. A Hughes sydd wedi bod 100% hyd yma I ffwrdd o'r tŷ. Yn crymanu honne. Rhwng y pist. Wrth I ni oedi weld y llimanwyr yn codi'r baneri. Iwan Hughes sy'n rhoi y pwynt bonus I Llanymddyfri fel mae'n sefyll. A 100% I ffwrdd o'r tŷ. Casnewydd, maen nhw angen taro nôl cyn gynted a sy'n bosib. Chwarter awr I fynd. A lawr y cae mae'n mynd gan Iwan Hughes eto. Gair am y dyn yma, Ken. Iwan Hughes, dylanwadol I ffwrdd o'r tŷ. Ie, mae fe, chybod, mae fe wedi reoli'r gêm yn dda iawn. Fe sydd wedi bod reit yn canol I. Ni'n gweld cic llet draws. I Baldwin sgori yn y cornel. Fe sy'n ffigio'r y chwarae yn canol cana. A mae wedi dal y tîm at ei gilydd. O'Brien I Penny Lloyd Lewis dros I Benno. A'i Ben yn I ddwylo, siomedig. Fi'n credu mae'n edrych fel dyn rwystredig hyn o. Dwi ddim cweit wedi cael y beir bydde wedi hoffi yn y lle agored I cael dangos ei cyflymder o'i pŵer. Un cyflym wedi cael yn wedi cymryd I. Mae'n jyst edrych yn eitha rwystredig ar y foment. A'r bel chydig yn uchel I Lloyd Lewis, ond tynnu gwallt o'i Ben yn anffodus. Yw hir asgellwr. Y dorf cartre'n cwyno bo hwnna ddim yn gywir, ond mae'r dyfarnwr yn hapus. Berian Watkins sy'n troelli allan o'r sgarmes gyda'r bel. A maen nhw wedi dwyni Tyler Holding sy'n gyda hi. Crane yn dod tuag at o'r ochr dywyll oedd y dyfarnwr yn sefyll yn ei ffordd. Maen nhw wedi dwy'n y bel ond rownd yr ochr. Kick goes from O'Brien yn syth. Gyda'i lladau yn ledd y gored yn edrych am pa gornel sy'n mwyaf deniadol. Waw. Perffaith. Sy'n byd arall sy'n cael ei ddeud am hwnna. O'Brien unwaith eto yn dangos lefel, yn dangos lle mae o'n gallu rhoi I dîm o ar y droed flaen, ar y linell 5 metr. Tafliad cynta o'r gêm I Tyler Holding. Mae'n bwysau fan hyn. Ac allan yn syth, Crane I Barney Nightingale. Mae'r bel nôl allan i'r capten, Roach. Cwpl o veteran fyr erbyn hyn yn isel yn pwmpio'r coesau. Nathan Evans. Tackle now! Llanymddyfri ar ei llinell nhw I hun, ond ar eich llwybr tarw Skinner. Ond eto y porthmyn sy'n amddiffyn am ei bywydau. Adam Warren mewn unwaith eto gyda dacl. Fe wedi bod amlwg hyn o. Nathan Evans. Number 4, offside. Oedd yn edrych fel Don't lift the leg. petai o wedi'w daclo yn dal. Mae'n fantais I Gasnewydd, cyfle felly. You've got advantage anyway. Mae Matt O'Brien yn ei chanol I. Y bas yn fflat, y bas yn bron iawn I Shea Foster Smith. Bydd y dyfarnwr yn dod draw I gael sgwrs gyda'r dyfarnwr cynorthwyol yn fan hyn, ond ymdrech wych gan y canolwr. So we'll come back to the advantage. Thank you. No try. Penalty offside for number 4. Rhaid gweud, mae'n neis gweld gan y dyfarnwr. Mae wedi gweld rhywbeth, neu penderfyniad. Ddim yn mynd lan I swyddog teledu os ydym angen. Crane. Gyda'r bel yn sydyn, ond eto amddiffyn Llanymddyfri sy'n sydyn I ffwrdd o'r marc. Tackle!
Crane yn gofyn Leave it there, you two. am ambell blaenwr I roed cymorth. Kyle Taylor. Ben Roach yn aros amdani. Mae'r dyfarnwr wedi stopio'r gêm. Dwi'n yn sicr. If you want anything further than just a stoppage there, I have to blow the whistle. Wel, Tom Spurry yn cael deud I ddeud wrth Matt O'Brien. Oh, no, A Chris Long sydd ar y cawr. Stop now. You holding on and you holding on and stop that, not me. It stops, okay? We haven't had any instance since that one in the first half. Let's bring it back up. Area of the field, sir. Yeah, I appreciate that. We're going. I appreciate that, but we can't watch these two and that, so we stop. Scrum your ball. Scrum. Well, Tom Spurrier sydd I rhoi Ben Roach yn I le ac hefyd y ddau chwaraewr mewn trwbl. Cadwch lygad ar beth sy'n mynd mlaen yn y cefndir yn y blaenorol. Wel, dim gormod, mae'n rhaid deud. Chris Long a Josh Skinner. I wouldn't have stopped it if they'd let go of each other to start with. Mae chwaraewr Casnewydd yn dal I gwyno ar hyn o bryd, achos mi o'n nhw mewn sefyllfa addawol iawn, cwpl o fetre allan. 6.5. A mae'n scrum I Gasnewydd, 5 metr sydd I fynd i'r tîm cartre. Time is off. We've got 6.5, whatever happened, so... A mae'n bwyllo yn fan hyn wrth I Jamie Hughes glymu I greau. Yna, Dino De La Valle sy'n mlaen yn y safle yn erbyn hyn. A mae o'n barod am y frwydr yn y scrum. Mae hon yn scrum mawr. Sgwni os ydy Casnewydd am daflu popeth I Llanymddyfri. But time isn't on until we set, so we're not wasting time. Let's go. Fel mae'r dyfarn yn dweud, mae'r cloc yn stond, felly dydy'r chwarae gemau clyfar yma gan Llanymddyfri ddim yn rhedeg 10 eiliad I lawr. Mae jyst yn arafu at hynny'r momentum allan y gêm rhywfaint. Rhoi bach o saib i'r blaenwyr. Y ddau dîm yn stond, ond Casnewydd sy'n dod ymlaen. Mantais I Gasnewydd. Sheldon sy'n tynnu Crane i'r tir. So maen nhw'n dod nôl. O'Brien sa'n mynd yn gyflym. Mae di mynd. Dadlwytho mewn. A syth dan y pist. Mae Shea Foster-Smith. Casnewydd. Cais ar y bwrdd. Mae yna 11 pwynt rhwng y ddau dîm. A Matt O'Brien yn mynd am y gic adlam. A mae'n rhoi y 2 pwynt ychwanegol i'r tîm cartref. Dim chwarae gwmpas. Mae Casnewydd eisiau ddod nôl syth mewn i'r gêm. A mae'n rhaid deud, Matt O'Brien yn meddwl yn sydyn, ond y llinell hyfryd a llwybr tarw mae'n rhaid deud yn mynd syth dan y pist gan Shea Foster-Smith. Rhaid rhoi clod I Shea Foster-Smith. Mae'n gwybod beth yw meddylbryd Matt O'Brien. Mae'n gwybod beth mae'n mynd trial wneud fyna. A mae'n rhedeg ongl wrtho fe. A penderfyniad hawdd I Matt O'Brien I roi yn dde fe. So na gyd mae'n rhaid I fi wneud yw taro ongl ar y llwybr tarw. A mae'n mynd I croesi. 9 pwynt rhwng y ddau dîm. Llanymddyfri bellach wedi colli gafel ar eu pwynt bonws. Ond dwi'n meddwl bod nhw'n meddwl chydig mwy am sicrhau y fuddigoliaeth erbyn hyn. Just dros 5 munud I fynd yn y gêm. Casnewydd 21, Llanymddyfri 30. Y gwahaniaeth ar hyn o bryd ydy'r ciciau cosp mae Llanymddyfri wedi rhoi rhwng y pist. No 20! Dyfarnwr yn dweud wrth Kyle Taylor I adlu fynd. O, mae'n fantais I Llanymddyfri. A dwi'n siŵr fy nhw'n gobeithio mynd am y gornel yma hyn. Rhedeg y cloc ychydig bach. A tynnu ychydig o fyfentum allan o ymosod Casnewydd. Just rhoi cyfle I nhw I hala fwy o amser yn 2 Casnewydd. Mynd am y pedwerydd cais.
A rafu'r cloc. Ie, Iwan Hughes sy'n rhoi di just to mewn i ddwy ar hugen Casnewydd. A Llanymddyfri'n dechrau arafu pethau chydig bach yma hyn. Mae nhw'n ymosod, fasau trosgais yn ddigon am 2 bwynt bonws i Llanymddyfri, felly mae'n lot yn y fantol yma hyn wrth i ni fynd mewn i funudau ola'r gêm. Taylor Davies yng nghwt y sgarmes symudol sy'n troelli rownd am yr yslys bella. Mae Taylor Davies yn ailgylchu'r bêl. Nôl yn y cefn y mae hi. Ar y bêl Ellis Jones. Lee Rees yn aros am Dani rwan. Yn gofyn i'r blaenwyr am blatfform. Kick goes i Gasnewydd. Siom fydd i'r porthmin, ond mae Casnewydd angen dod fyny'r cae. Cyn gyntaf ras yn bosib. Na, maen nhw digon yna. Siomedig i ddim croesi am pwyntiau fyny, ond i fod yn deg, maen nhw yn yr ardal cywir o'r ca, so maen nhw ddim yn rhy siomedig. Ie'r gic gan Matt O'Brien. A dyma ni eto. Kyle Taylor dros y bêl. Yn dwy'n i a wedyn gic gan y prop Pentyn Nathan Evans. Yn rhoi Casnewydd lawr y cae. Step out. Llanymddyfri wneud pob peth maen nhw'n gallu arafu'r gêm yn fan hyn. Y sgiliau cudd ne yn y llinell. O'Brien gyda'r bêl, y bas i Frywyn. Ond Adam Warren yn darllen honna yn berffaith. O, mae wedi dwyn gan Adam Warren. Eto'n dangos i brofiad o. A'r 2 brawd yn cyfuno fyny. Mae Llanymddyfri'n ceisio arafu pethau fan hyn, tynnu bach. O gyflymder allan o'r gêm, Dino Delavalli i ardal y dacl. You're not going to hold him in. The tackle player is holding him in. Ie, mae'n edrych fel bod Llanymddyfri yn mynd i fynd drwy'r cymalau fan hyn. Yn sythu tuag at Max Williams. Good work. A mae Lee Rees yn gofyn am gefnogaeth Dino Delavalli. We've still got 1.5. Ac eto yn pwyllo Lee Rees i Chris Long. Off feet! Sgwni os ydi Llanymddyfri mynd i lwyddo i gadw'r bêl. Use it, 9, use it. O, mae hwn yn mynd uchel. Gan Lee Rees, a dim yn gic dda iawn o gwbl. O, bron i ddi... O, mae gic gos i Gasnewydd. A mae hwn yn benderfyniad mawr gan y dyfarnwr sy'n rhoi cyfle i Matt O'Brien fynd am y gornel ac i fynd am y sgôr. Wel, i o leiad o nôl yn y gêm ac i cael bwynt bonws am golli. Ac yma, gyda munud i fynd, Ken, pwy di ser yn y gêm? O, mae nifer o chwaraewyr wedi sefyll allan o heno. Matt O'Brien i Casnewydd yn wedig yn yr ail hanner yma. Lee Rees. Ond dyn yn wedig yn y hanner cynta, Adam Warren, yr ongledd wedi bwrw, y gwaith oedd wedi wneud yn amddiffynol dros y ben a'n diwedd, sir yn y gêm, Adam Warren. 20 out. 5 out. 4 don't change. Casnewydd gyda'r sgarmes symudol. Yn 2 ar 20, Llanymddyfri. O, yna gic gan Berian Watkins, ond ochr gamid trwy'r bwlch. Mae Shea Foster-Smith. Casnewydd, sy'n llygadu. Cais am pwynt bonus. Cais am dda. O, mae di mynd mlaen. O, mae'r dyfanwr wedi rhoi kick goes. Matt O'Brien, sy'n mynd yn sydyn. Dyma hi'n dod. Nightingale yn ochr gamin. Croesi! Cais i Gasnewydd. A mae Casnewydd yn bresio i fynd nôl. A mae hynny wedi sicrhau 2 bwynt bonws
i Gasnewydd, pwynt bonus am geisiau, a pwynt bonus am fod o fewn 7 pwynt, a Barney Nightingale yn defnyddio'i bwer i groesi'r llinell gais. Na, gorffen cryf i Casnewydd. Bydd Llanymddyfri ddim yn hapus, ddim i cael y 4 cais yn y diwedd, ond pob clod i Casnewydd, Matt O'Brien yn neud yr un peth eto, maen nhw'n heiddi y pwyntiau bonus heno, ond ar y cyfan fi'n creu Llanymddyfri sy'n heiddi ennill y gêm. Ie, Nightingale yn croesi, sy'n sicrhau y pwyntiau bonus i Gasnewydd. Cloc yn goch, O'Brien sy'n aros amdan hi. A di Matt O'Brien ddim am fethu hwnna. Ond Casnewydd sy'n wedi gadael hi ychydig yn rhy hwyr i ddod nôl mewn yn y gêm, achos Llanymddyfri sy'n wedi dod i Gasnewydd o dan llifoliadau nos Iau, ac ar ôl 10 mlynedd o boen y chwarae Casnewydd i ffwrdd o gartref, maen nhw'n llwyddo i gael buddugoliaeth ar y ffordd. Lee Rees, Toby Baldwin a Jamie Hughes gyda'r ceisiau i'r porthmin. Ond Casnewydd, 2 bwynt bonus iddyn nhw ar eu tomon i hynny. Fy nhw'n mynd rhy siomedig gyda hynny, achos maen nhw ar frig y tabl. Ond Llanymddyfri sydd yn fuddigol hen yma. Y porthmin sydd wedi dod i Gasnewydd ac yn fuddigol yn erbyn Casnewydd. Gêm rhwng 2 o gewri rygbi domestig Cymru. A Llanymddyfri, ar ôl 10 mlynedd, maen nhw wedi dod yma i Gasnewydd a maen nhw wedi cipio'r fuddigoliaeth. Ie, braf gweld Gwyn nôl arwyneb Berian Watkins. Dyma be mae'n golygu i'r tabl. Cofiwch o Llanymddyfri yn 8fed ar ddechrau'r noson. Maen nhw nawr wedi codi 2 safle i'r 6fed safle. Casnewydd wedi neidio uwchben Caerdydd, a hynny oherwydd bod nhw wedi cipio 2 bwynt bonus. Cofiwch mae 1 gêm mewn llaw gyda Casnewydd. Reit, mae 4 gêm arall i ddod dros y penwythnos. Aberaban yn erbyn Pen-y-bont, Abertawe sy'n croesawu Caerdydd, Queens Caerfyrddin yn erbyn Pontypool, Glynebwy yn herio Rygbi Gogledd Cymru. Erbyn hyn, cofiwch, mae bob un tîm wedi colli 1 gêm o leia. Reit, gewn ni ymateb nawr o dîm Llanymddyfri. Mae Sarah yn y gêm yn cadw cwmni i Steph Hughes. Yeah, Adam, you're man of the match. Brilliant performance from yourself tonight, but also how happy are you from the team's performance? Yeah, the last few weeks we just knew we've been a bit off. I think we spoke a lot about discipline the last few games, you know, and today how discipline was spot on, and obviously that, I think, is what won us the game. Yeah, and you come away from home against Newport to have won 3 from 3. That give you a lot of confidence and a kickstart now for the rest of the season? Yeah, definitely. I mean, at the start of the year, we obviously had a lot of away games, so we knew it was going to be a tough start. And obviously, with the result tonight now, looking forward to some of the home games to come. Hopefully, we can kick on and climb up the league again. Yeah, absolutely. And obviously, that pitch for you boys at home now, the 3G, will suit the way you play. How excited are you to get back and get stuck onto that? Yeah, no, very excited. Trouble is trying to keep it with scrap, you know, Lewis. But yeah, no, I think it suits us as a team, and hopefully we just get more results. Brilliant, thanks, lads. Well done today, all the best. Thank you. Yeah, Ioan Hughes, Eros Evans yn cadw cwmni fi wrth ymyl y cae. Ioan, ei ddechrau gyda ti. O'n i'n gwybod bod chi ddim falle wedi gweld y safonau, o'ch chi wedi gofyn, o'ch chi yn dros yr wythnosau diwetha, be oedd y gwahaniaeth heno? Really agwedd, o'n i gyd yn gwybod, ni ddim quite i bod na 3 gêm diwetha, so ymlaen ni cam i lan o ran sut ni yn mynd at y gêm, a yn feddyliol fi'n credu, lot o fe. Mi'n gwybod lot o tîm yn moyn curo ni blwyddyn hyn, so ni'n gwybod dod lan fan hyn, o'n i moyn rhoi perfformiad gwell mewn, a yn sicrhau bod ni yn dechrau fel bach o ffom, achos mae'n bod yn anodd mor belled, ond nawr ni'n gallu kickstart y season ni, really. Na, Eros, y disgybleth yn eitha dda heno, a y gwahaniaeth rhwng y ddoi tîm. Ie, lot yn wych heno, lot o gweddau positif. Sy'n ni'n bod yn wario wael, ond
ambell waith mae eisiau bach o perfformiad a rhywbeth fel catalyst newid tymor rownd a credu gyda ni fan hyn o. Ie, wel, so ni, sgolioch chi ceisiau gwych, ond jyst gair am y pwysau nad Casnewydd roi chi o dan yn gynnar yn yr hanner cynta, a'r ffordd wnaethoch chi goresgyn hynny, na dechrau gyda ti Eros. Hynna'n bwysig, ond ddiffyn yn rhan bwysig i'r gêm blwyddyn diwethaf, oedd ddiffyn gorau dyn ni yng Nghymru, a trio adeiladu nôl at hwnna. Mae hwnna'n bwysig yn ytho, rhan bwysig ennill i gêm yno. Ie, a falle, ar un adeg, oedd Casnewydd 16 pwynt ar ei hôl i, o'ch chi'n ennill cyramantis o 15, ond hyd yn oed pryd ni mas ar y cae, chi'n ymwybodol bod nhw'n dîm oedd yn gallu dod nôl? Ie, ti'n o'n i'n gwybod tua 15 munud ar ôl, so o'n i'n gwybod y rai ni amddiffyn yn dda, o'n i'n gwybod pa mor dda mae Casnewydd gallu bod yn enwedig, fel y quick taps na, right ar y diwedd, ond lwcus bod ni digon o flaen o i gallu dal ymlaen a dod am fan hyn, nos iau, ni'n perfformiad a canlyniad gwych i ni. Ie, amhosib falle i'r ysgol bwysleisio be mae'r fuddugoliaeth yma'n golygu chi yn erbyn yr hen olynion tîm cwrdach chi'n y ffeinal llynedd? Na, gwmwys Casnewydd y tîm cryf iawn, o'n i'n gwybod na, o'n i'n disgwyl gêm galed na beth geithon ni, ond y buddugoliaeth yn bwysig iawn i ni hyn o, a hapus iawn i ni cael e. Ni'n mynd i glywed o dy frawdi yn y man, Johan, ond ti wedi bwc o flight so i Washington? Ar y gorwel? Pas nesaf fi'n credu, fel ni'n gweud, Wnes i safio arian cynta i mi mas, ond na, gwyd i fe, cyfle gwych, so... Lovely. Pob lwc, a gall Steff talu am y flights na, trawa fe nawr. Ie, fi'n cael cwmni captain Casnewydd, Ben Roach, ar gwrs i chwarae canfod game, 100th game today, Josh. A great moment for you, how proud are you? Yeah, very proud. You know, it's a huge milestone for a club and being in the 150th years as well. This no, very, very happy. It's taken me a while. Thanks to Ty for picking me finally. But yeah, managed to get over the lines. Obviously gutting about the performance of tonight. But I'm chuffed for the boys to get 2 points at the end, show real fight and go again. Yeah, brilliant. Well done. Congratulations. And Ben, 2 points at the end, really important for you. You showed a lot of courage at the end to get back into the game. How do you reflect probably on that game? Yeah, look, it was really pleasing to get those 2 points at the end. But in all honesty, our inaccuracy kind of killed us a little bit. We were in the areas to get some points and finish it off, but just couldn't keep ball in hand, and we let it slip and gave them easy exits. So that's on us. And yeah, it's not a million miles away, but just those little inaccuracies kind of killed us a little bit. Yeah, and plenty of positives for you boys to focus on moving forward. Yeah, definitely, and the spirit and the camaraderie there to get back into it. It's only 2 points away. It's credit to the boys and the character they show. And there's lots of positives, like you said. We played some really good rugby in that, but yeah, just a shame not to come away with a W. Brilliant. Thanks for your time, boys. Right, dewn ni nôl deuddadansoddi ceisiau'r ail hanner yn dechrau gyda cais Toby Baldwin, Ken. Dwi'n meddwl cic llet draws Rodri Jones yn creu y cyfle. A ni'n meddwl, edrych yn gwylio'r gêm ar y foment dyma oedd y fuddugoliaeth i'r ymwelwyr. Ie, so Casnewydd wedi bod yn rhoi Llanymddyfri dan lot o pwysau ar y pwynt mi. Ond oedd Llanymddyfri wedi mynd trwy'r y cymalau yn amyneddgar iawn. Iwan Hughes yn gweld ble oedd y gwagle. Oedd Toby Baldwin yn rili dda heno. Oedd e'n cwrso, oedd e'n gweithio'n galed, oedd e'n llawneidd i'r cais na. Y mynedd oedd y prif wahaniaeth i ti, glywes i ti'n sôn am y peth yn y pwynt sylwebu, ond falle ar y degau ti'n teimlo bod Casnewydd yn teimlo pwysau'r sgorfwrdd yn chasig? Ie, fi'n credu, ond hwnna oedd meddylfryd nhw. Ti'n gweld Matt O'Brien, tap o'r bel, mynd yn gyflym, ceiso codi'r tempo'r gêm. Sydd yn gred, na meddylfryd nhw, ond jyst ar y degau yna, oedd bach fwy ymynedd gyda Llanymddyfri mynd trwy'r cymalau, gorfodi Casnewydd i roi cicau gosbant nath adeiladu sgorfwrdd. So falle meddylfryd y ddau tîm yn eitha debyg, ond Llanymddyfri yn dangos eu profiad yn y gemau mawr i cael y fuddugoliaeth yn y diwedd. Pa mor bwysig fydd cais ola Casnewydd? Ar un adeg, o'n i'n meddwl bydde Llanymddyfri mynd ar 5 pwynt, ond fel mae wedi benni, Llanymddyfri mynd ar 4 a Casnewydd yn mynd ar 2. Ie, maen nhw'n bles iawn, fi'n siŵr, gyda y ffordd wnaethon nhw bennu'r gêm. Mae digon rwydd yn gemau, jyst i cwmpo bant yn y 10 munud diwetha, ond gewn ni weld tuag at diwedd y tymor pa mor bwysig bydd y pwynt na. A jyst dyngmo cymeriad y garfan sydd gyda nhw. A bydd efen wedi bod yn dipyn o ergyd i Llanymddyfri colli gêm gyntaf ar y car plastig wythnos diwetha. Cyfle iddyn nhw
ail greu falle'r naws ni wedi dod yn gyfarwydd ar Fanc yr Eglwys wythnos nesaf, Steff? Ie, fi'n siŵr bydd hwn yn rhoi lot o hyder i nhw i fynd nôl. Maen nhw wedi chwarae bant o gytre yn amlwg i ddechrau tymor gyda y Casnewydd. Felly, fi'n nhw'n awyddus i fynd nôl gytre a chwarae rygbi fel wnaethon ni gweld heno ar y ca gytre. Reit, wel, digon o chwaraeon yn dod i chi ar S4C dros y dyddiau nesaf. Mae 2 gêm pêl-drod yn cynnwys y tîm dan 20 Cymru yn erbyn y Weriniaeth Siec fory am hanner awr wedi 5. 2 gêm i chi, y tîm rhyngwladol, Gwlad yr Ian erbyn Cymru nos fory am 20 munud wedi 7. A wedyn mae Cymru yn croesawu Montenegro nos lun. A mae 2 gêm i chi yn y bencampwriaeth rygbi unedig hefyd. Y Gweilch yn croesawu'r Bulls yn gobeithio taro nôl ar ôl colli i Munster. A Chaerdydd yn croesawu'r Scarlets mewn gêm derby. Reit, dyna ni. Steff, diolch yn fawr. Wedys i cyn y gêm, mae wedi bod yn noson emosiynol. Ti wedi bod yma o'r cychwyn, yn di ti? Rygbi pawb, yr Indigo Prem a nawr Super Rygbi. Fyddwn ni'n gwylio ni o beth? Ie, wrth gwrs ni. Fe rai fi gael VPN i gwylio S4C fi'n credu, ond talai yma per becso. Yna. Ni'n gwerthfawrogi dy waith. Ken, diolch am dy gwmni di heno. Dyna ni, Llanymddyfri. Mae wedi bod yn dechrau araf, dechrau anodd i'w dymor nhw, ond maen nhw wedi dangos eu doniau heno yn erbyn un o'i hen elynion. Welwn ni chi nos Iau nesaf.